Jadi meunoe cit masalah HAM nyang ikirém keunoe. Nyoe watée ka beurlaku HAM keunoe, nyoe beuneuteupeue, nyoe jinoe, nyoe jinoe. Limong boh partai, nyoe deungoe beugét soe nyang deungoe, sabab meunyoe taseugoe teupeh peurasaan gutée, tacah peurhatian teupeh peurasaan ceurapée, tapeugét WC teupeh peurasaan asée, nyan urusan laén nyan. Keureuja uroe, buet uroe, keureuja malam. Barokon watée malam. Jinoe watée uroe, malam meujaga. Poh 4 beungoh geuwoe u rumoh. Rot uroe u rumoh droeneuh ka teungeut, nafah ka mubée, ka geuéh ganyang-ganyang sampéng droeneuh. Teungoh beungoh jaga beudôh abéh aneuk jak sikula, barô geukeureuja atra malam nyan. Nyang keujeuet buet uroe keureuja malam, buet malam peubuet uroe. Buet ka balek-balek keudroe, hana peubuet lagée peuraturan lé. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyan ci neudeuet lakoe teuh geuho teungoh malam. Oh, na boleh malam, oh, pulang bulan, geusipak nyan. Pep, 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 geusipak. Ban neuklik teuh geusipak, ka neuklik, klik ju lom, ngapa gila bataku, klik ju, klik ju. Nyan, itu. Tapi ci meunyoe ngon agama ada peutimang nyan mi. Ureuëng agam neupatéh sifeuet ureuëng agam meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa. Nyoe ureuëng agam. Meunyoe gohlom meurumpok droeneuh dan teunak siuroe dua goe geukhém, hana beungéh geuh. Alah, adik itu pun marah, hebat. Nyan padahai ka kheun nyang teunak. Tapi bang ka jeuet keu peurumoh, ka na aneuk meudua boh nyang inan ka salah bang keunong. Ka ubeung keu ka rayeuk beulangong. Ka khép teuh hana pah, ka tabeuet kuah, ka hana gleh irah ija, meureuh that bai magun. Cit ka salah nyan. Maka na aneuk meudua boh nyoe sifeuet ureuëng agam. Hana patéh singoh neutés meunyoe kon. Tagun bu singoh mi boh lam piréng watée beungoh pugoe lakoe, jak boh sarapan, jak sarapan lé. Geubeudôh geurah muka-muka, geujak ba ija makan, geupajoh bu, ban geusudok bu, ôk neupeuduek bak ôk siôn neutarek neupeuduek inan bak sendok. Ban geusendok bu, geubeuet sendok meukaleueng jok ôk siôn. Keunoe ka jak ilée. Nyan putra, meureuh that ka magun. Pingan geuproh droeneuh geuboh paleuet uap ôk lam piréng. Nyang beuklam boh-boh langgôi laba, meulafah hanjeuet geupeuleueh. Hana beungéh sabab peureulée droe. Nyan sifeuet ureuëng agam. Akan geupeugét nyan lah lé Yahudi untuk poh ureuëng Islam. Kemudian watée ka teujadi lagée nyoe, tanyoe peue tapeugét teuma? Tasah parang teuatak Yahudi. Tasah paci teuatak awaknyan. Hana geuyue sinyan lé Allah. Kaum muslimin nyang berbahagia, kon nyan nyang geuyue lé Allah bak geutanyoe. Lôn bi saboh iktibar keu droeneuh mak. Bila droeneuh abéh dakwah malam nyoe, neubeudôh neujak woe, ujeuen ka itôh. Neumeudoa, "Ya Allah, beupirang ujeuen keuneuk woe nyoe, ka itôh ujeuen, neubi Allah beupirang ujeuen kamoe keuneuk jak woe." Keupeue neulakée beupirang ujeuen, seudangkan ureuëng laén lhée uroe ka iklik meudoa beu ujeuen? Ka geubri ujeuen keu ureuëng nyan lé Allah Taala, droeneuh neubeudôh neulakée beupirang, berarti meulawan deungon keuheundak Tuhan. Mai droeneuh nak woe, nak woe aju lam ujeuen. Cara woe pakriban? Bék neumeudoa beupirang, neupakée mantel. Woe aju lam ujeuen. Keupeue nyang meudoa droeneuh pirang ujeuen goe keuhai lakée beu ujeuen. Meunyoe meunan untuk meunoe lôn peugah, Yahudi uroe nyoe ka trok atra Tuhan peugah, cit geupeugah lé Tuhan jih untuk reuloh agama, geupeulahé jih untuk reuloh agama, agama Tuhan nyang peugah pih Tuhan. Ék geuwiréng takue keudroe kon hai ék. Ma watée ka trok keujadian ka ta-eu lé geutanyoe, tarasa lé geutanyoe Islam uroe nyoe, peue treuk tanyoe harôh tapeugét. Mi dan ayah sekalian, na ayat laén geupeutreun lé Tuhan, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, kheun Tuhan, ka jaga lé kah aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada peurbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe keuh peusiab geutanyoe. Nyoe ka siab geutanyoe? Hana. Geutanyoe keu Yahudi beungéh teuh. Atra Yahudi taikot laju 24 jeuem keudroe teuh. Nyan peue haba, lagée ureuëng tui seumayang mat boh keureuja. Jadi hana seumayang bak tuboh nyan. Peue beungéh keu Yahudi teuma? Buet-buet jih taikot laju geutanyoe. Jadi geutanyoe peumahaman ilmu hana lé mi. Jadi kaum muslimin berbahagia, dan masalah Palestina nyan ipoh lé Yahudi nyan ateueh persetujuan Arab. Ateueh persetujuan Arab Saudi ipoh Palestina lé Yahudi. Pajan ipeugét persetujuan nan tujan? Thon 1476 Masehi. Ibeudôh si Saud, Saud nyan SAUD, Saud. Uroe nyoe ikheun Saudi. Saud nyan marga, lagée marga Batak, Saud Arabia. Jadi, Saud Arabia, ibeudôh si Saud watée nyan ipeugah bak Dua ngon aneuk Imam Hambali, Muhammad bin Abdul Wahab. Ijak bak Inggris ngon bak Amerika, peue ipeugah lé jih? Kheun si Saud bak Inggris ngon bak Amerika, "Meunyoe awak kah ka tem bantu kamoe," ipeugah, "ék kamoe peudong keurajeuen Saud Arabia, Saudi Arabia, ék kamoe peudong ateueh bantuan kah, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco deungon bantuan kah, nyan Palestina nyan kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi." Nyan dimeungaku lé si Saud watée nyan kareuna gohlom jeuet keu raja, imeungaku bak Inggris ngon bak Amerika. Meunyoe ka tem bantu kamoe lé kah, teudong keurajeuen Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah, nyan Palestina kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi. Jibeudôh Inggris dan Amerika ibantu jih. Seuteulah dibantu, ringkas ceurita mak, teudonglah keurajeuen Saudi Arabia, Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco. Watée teudong keurajeuen watée nyan, nyang peurtama ikeurija lé awak Arab, watée ka jeuet keurajeuen, peue teuma ipeugét peurtama, ibeurangkat u Karbala, ubena kuburan para sahabat Rasulullah dibongkar banmandum. 60 ribée boh makalah nyang geupeugét lé Rasulullah gohlom jeuet keu kitab watée nyan jitot mandum lé awaknyan. Ureuëng Islam jipoh, aneuëk dara dipeurkosa, harta dicok, jijieb darah dalam bahasa laén pakon, haleue darah. Ureuëng watée nyan dipeuhaleue darah lé awaknyan kareuna dianggap ureuëng nyang na di Karbala nyan ureuëng jak seumah kuburan. Ureuëng jak bak kuburan jipluek ulée-ulée, jikoh lidah, ureuëng meuseulaweuet jisiksa, jipoh, jitot udeb-udeb. Maka haleue darah ipeugah lé jih kareuna ureuëng nyan kafé. Seumeuntara jih, soe sinyak nyan na mak lam kawan nyoe peue hana? Meunyoe na tulông saya jaga, sabab nyoe kan, nyoe lôn peugah kon keu jih mak, lôn peugah kon bak jih bak droeneuh, keu jih lôn peugah. Jadi payah tapeuseungab aneuk miet, sabab nyoe tapeugah bak jih han itong deungoe nyoe. Lôn peugah bak droeneuh, tapi keu jih. Bék salah, meunyoe droeneuh ngon lôn hana peue peugah lé, karab maté dua uroe teuk nyoe, peue tapeugah lom. Teuma nyang peureulée tapeugah keu aneuk-aneuk geutanyoe, tapi bak ureuëng syiek payah tapeugah, nyang keujeuet payah jaga aneuk miet. Lalu geupeugah lé ureuëng meunoe, keupeue tapeugah bak kamoe teuma keu jih, lagée ureuëng peuingat talkin ureuëng maté, keunan geupeugah. Talkin bak ureuëng maté, peugah lé gob hanjeuet. Hareuem peue tapeuingat ureuëng ka maté, peugah. Seubeuna jih ureuëng peugah nyan bangai. Talkin basa Arab jih peuingat. Manyét maté, peuingat maté. Kon ureuëng maté geupeuingat. Kafa bil mauta wa'idah, maté peulajaran. Meunyoe maté hanjeuet keu peulajaran, berarti hana peulajaran laén. Meunyoe meunan tapeuingat talkin manyét nyan, kon manyét tapeuingat, bak manyét tapeuingat keu ureuëng udeb. Mampu salah? Lagée guru ibi sikula bak peulajaran bak rumoh sikula. Ibi peulajaran bak rumoh sikula, kon keu rumoh sikula, keu aneuk miet sikula, bak rumoh sikula peulajaran. Meunyoe keu sikula peulajaran, ka pungo guru ya bi peulajaran keu rumoh sikula. Jadi salah paham lagée geutanyoe jameun. Jameun teuh sakét teuh. Mak geutanyoe sakét jameun. Atau mawa teuh. Badan ka lipéh ka lagée aleue. Ié han leupah, bu han leupah lé, karab meuninggai cit. Tapeugah bak gobnyan. Nyoe mawa droeneuh na, meunyoe lagée nyoe cara udeb na. Gét. Siat treuk nyoe ka meuninggai na. Nyoe takalon keuadaan bu han ék, ié han leupah lé, droen ka lipéh ka lagée bleuet nyoe, meunafah han ék neutarek lé. Nyoe kuba u rumoh sakét, trok keudeh na ijarông gantung na 15 uroe puléh na neubi lé Allah. Geupeugah lé mawa teuh, ilôn bah maté rumoh mantong, bék maté rumoh sakét. Sabab tapeugah lé droe taba rumoh sakét ijarông gantung, geupike lagée nyan, untuk keudeh gantung geuh ilée barô ijarông, peubuet rumoh sakét teuma. Keubah maté geuh rumoh mantong. Jadi salah pengertian. Nyan, nyang keujeuet uroe nyoe han ibah lé jarông gantung, uroe nyoe impus ipeugah. Ha, han ipeugah lé ureuëng jarông, han geujak, geupike gantung ilée barô ijarông. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, jadi talkin manyét nyan kon manyét nyang geupeuingat, bak manyét geupeuingat keupada ureuëng maté, keupada ureuëng udeb. Jadi nyoe lôn peugah nyoe keu aneuk bak droeneuh lôn peugah, keu peureulée beuseungab jih. Karena kaum muslimin berbahagia, sabab itanyoe uroe nyoe droeneuh ngon lôn hana ijak boh yum lé Yahudi asai nyan, sabab maté dua uroe treuk. Nyoe lagée lôn 74 thon ka umu. Kira ari droeneuh na 60 neusapo. 74 ilôn ka leubeh umu Ghalib ka 11 thon. Man 74 ka umu kan ka pulang ya pike lé awaknyan. Tameudoa beupanyang umu, meunyoe 74 umu hana payah meudoa panyang lé. Lagée ureuëng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Hai meunyoe pruet 9 buleuen ka preh lahé, sagai nyan peue doa lom nyan. Jadi meunan cit lagée lom 74 ka preh maté, sagai peue doa lom nyan. Nyang keujeuet tapeugah nyoe keu aneuëk geutanyoe kaum muslimin. Jadi ka lôn peutrok ata nyoe leubeh. Kemudian kaum mak dan sekalian, watée pertama nyan ka teudong kerajaan Saud Arabia jipoh ureuëng di Karbala, isungkét kuburan, jipoh ureuëng, ikoh lidah, jieb darah, diperkosa, icok harta. Ipeugah ureuëng kafé. Awaknyan watée nyan metode jiba memurnikan Islam, memurnikan tauhid. Jadi mentauhidkan manusia, peugleh tauhid bék syirik ureuëng. Sabab jih perjuangan peue nyang ipeubuet lé manusia ngon agama Islam mudah that, bagaih that lagot. Nyoe perjuangan bak geutanyoe keu ngon agama ipeulikak ureuëng maka lagot, até ka lheueh berhasil hana agama hana peureulée lé. Nyang keujeuet uroe nyoe jih cerita Nabi, cerita sahabat Nabi nyan modal kerja manusia. Nyoe meunoe Nabi Muhammad mi, nyoe meunoe sahabat Nabi mi, nyan modal kerja. Agama Islam jembatan untuk mencapai tujuan kerja. Ya, jih keu nyan tujuan. Maka uroe nyoe takalon perjalanan Islam, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Jadi akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukhée. Nyoe ban cara kerja. Jadi mi ngon agama meudum, nyoe agama tapeudong agama Islam, hinoe di Aceh, pulan pulen, ini itu gajah guda. Patéh keu agama. Sabab jih perjuangan agama mangat that meukat keu ureuëng. Jadi kaum muslimin berbahagia, ateueh nama memurnikan tauhid, jipoh ureuëng jak bak kubu. Watée jisungkét kubu Nabi, ijak u Madinah jak bongkar kubu Nabi, deuh bak mata jih bulan sabit berbalut mas murni. Sampai ngon uroe nyoe hana nyan bak kubu Nabi, bak mata jih sagai. Hana jadeh jibongkar kubu Nabi saboh karena na barang nyan, barang berharga. Meuh meubalot ngon bulan sabit bak kuburan Nabi. Padahai hana atra nyan. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng musém haji jipoh meuploh ribée maté satu keudeh. Itimak, jitak, macam ipeulaku, muka meuploh ribée maté ureuëng jak haji, baik dari Indonesia atau dari Malaysia atau dari sekitar jajaran kota Mekah, bandum ureuëng Yaman, ureuëng Mesir, ipoh bandum. Meuploh ribée maté tieb-tieb thon ipoh lé awaknyan. Kemudian mi tanggal 31 buleuen 12 thon 1926, geupeuduek rapat lé kiai 11 droe di Surabaya. 11 droe kiai geuadakan rapat di Surabaya. Kiai 11 droe nyan dari Jombang, dari Sulawesi, dari Kudus, dari Surabaya. Hasil rapat kiai 11 droe di Surabaya, geutarek dua droe kiai, geuyue jak u Arab Saudi, geukheun delegasi Indonesia geuyue beurangkat keudeh. Trok keudeh bertemu dengan umat Islam nyang na lam donya. Semua ureuëng Islam hadir keunan uroe nyan, geukheun konferensi Islam sedunia. Kemudian mi trok keunan geuhadap Raja Arab. Geulakée bak Raja Arab lé ureuëng nyan, Meukah Madinah kon atra ureuëng Arab. Meukah Madinah atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan umat Islam setiap setahun sekali watée trok keunoe u Meukah, bék habéh kapoh lé kah ureuëng Islam. Seandainya hana jibi kebebasan Islam watée nyan lé Raja Arab, Raja Saud nyan, perang Arab sampai ngon uroe nyoe, perang Arab ngon Islam mulai uroe nyan, perang besar-besaran. Karena ibi kaum muslimin putra kebebasan geulakée beujeuet pakai mazhab. Jadi setiap ureuëng jak u haji watée nyan beujeuet pakai mazhab. Meunyoe Syafi'i beujeuet pakai Syafi'i, meunyoe Maliki beujeuet pakai Maliki, meunyoe Hambali beujeuet Hambali, meunyoe Hanafi beujeuet Hanafi. Sabab awak Arab nyan awak tidak bermazhab, nyang geukheun Wahabi nyan keu jih. I geutanyoe di Aceh ka salah kaprah, Muhammadiyah pih Wahabi tapeugah. Jadi meudawa ateueh ureuëng, padahai Wahabi kon Muhammadiyah, Muhammadiyah kon Wahabi. Teuma geutanyoe ureuëng Aceh biasa takheun keu gob peue nyang galak lam babah aju nyan biasa. Tapeukafé gob aju itu ka biasa nyan. Padahai mi dan sekalian nyoe keuhinoe nyang teujadi. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, jadi nyang Wahabi nyan keu awaknyan, nyang awak Arab nyan, nyan Wahabi asai nyan, hana bermazhab. Jadi mi dan sekalian, Arab, Yahudi, Amerika, nyan saboh nek awaknyan. Nyan bék salah. Nyang keujeuet watée jipoh Palestina memang ka jeuet keuran untuk ibi keu ibu kota Yahudi nyang keuneuk jak bantu teuma. Nyang keujeuet mak dan sekalian, nyan mudah-mudahan nyang peuglah atra nyan singoh Allah. Teuma mudah-mudahan mi bantuan geutanyoe malam nyoe ngon doa ureuëng mukmin, geutanyoe ka leupah ngon Allah, sabab meunoe lôn peugah ka leupah. Meunyoe hana takeureuja tabantu awaknyan seumampu geutanyoe, hana lheueh ngon Allah. Nyoe lôn peugah beu ilée ngat tabuka seujarah Nabi nyan. Watée maté ureuëng geujak teungku imum geuduek bak ulée kubu lagée nyoe. Kana teuingat na watée maté droen barangkasoe maté nyoe keuneuk jak teungku imum. Ureuëng peunoh inan ateueh kubu, watée ka geutanom u dalam. Geupeugah lé teungku imum, "Nyoe saat teuk trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuh." Teungku imum bak lôn, "Khalqin min khalqillah," peuneujeuet Allah trok dua droe. Bék yo teuh geuteumanyong nibak gata tajaweueb deungon lidah nyang faseh deungon itikeuet nyang sahih. Ya, habéh geupeurunoe teungku imum bandum, maté hak, Mungkar wa Nakir hak, syeuruga hak, nuraka hak, hak nyan beunar bandum. Habéh bandum nyan beurangkat woe teungku imum droe-droe neuwoe, tinggai lôn sidroe lam kubu. 20 boh langkah leupah droe trok malaikat dua geuh, atra geupeugah bunoe. Keumudian ilôn hana yo lé, sabab ka lheueh geupeugah teungku imum trok makhluk Tuhan dua droe. Dan hana geupeugah nyan mungkin teukeujot cit, horok geutamong kubu keunoe. Jadi ka geupeugah hana puléh meuka peusiapan. Untuk keunan mi dan sekalian geudong bak ulée lôn. Surat ka lheueh geumé dua ôn atra geujok lé malaikat Mungkar wa Nakir, Rakib dan Atid. Nyoe Mak Kasem ka maté, bah. Nampak surat jih nyoe nyang blah wie nyoe kutuléh, nyang blah uneuen nyoe meutuléh. Nyoe peue nyang ka ipeubuet ka kutuléh mandum pat bak droeneuh. Cok. Geucok malaikat geumé Mungkar wa Nakir dua ôn. Geumat rot likot lagée nyoe. Geudong ju ikeue lôn. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," taseuôt. Meunan geuyue kheun teungku imum. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Teuh syedara gata?" Geuyue jaweueb lé teungku imum, "Ikhwanul muslimin, umat Islam syedara lôn." Ka meunan takheun? Di gobnyan ka lheueh geubaca lé teungku, lé malaikat Mungkar wa Nakir. Keuburukan-keuburukan lôn ka lheueh geubaca bandum. Geujak geuteumanyong sagai, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara lôn," tapeugah. Di gobnyan ka lheueh geubaca, Mak Kasem seulama udeb lam donya barokon barô meutuléh nyoe pat ngon ma meupaké. Ngon yah meukab, ngon keuluwarga nyang hana gét, lam gampông até brok keu gob, iri, dengki, macam teujadi ka lheueh meutuléh. Hal nyan tapeugah teuk, kriet putôh ulée idong, syedara teulakée that, ié sawoe tima han tabi. Nyang meunyoe na jurông meusijeungkai han jeuet leubeh, tapi teuk pageue-pageue lom. Tapeugah ikhwanul muslimin, nyang ka lheueh meutuléh bandum inoe. Geusipak meusa ék u kudong, peue ka peugah ma keuh nyoe pat ubé raya meutuléh nyoe. Watée udeb lagée bu yakai keuh. Nyan kiban. Ék asé meurok droe tapeungeut malaikat nyang watée ka maté ka trok teungku imum geujak peungeut malaikat kana. Ék asé mu. Ha, meunyoe meunan pakiban cara ngat leupah geutanyoe ngon Allah Taala singoh bék munafék. Nyoe lôn bi pandangan keu droeneuh hana patéh nyoe leubeh toe beuh. Singoh beungoh neujak u keudè. Singoh beungoh neumé péng 100 ribée. "Assalamualaikum," neubeuet saleuem bak ureuëng meukab u keudè. "Waalaikumsalam." Neubi péng bicah teungku tulông siat, 50 siôn, 20 dua ôn, 10 siôn. Pasti geujaweueb lé ureuëng keudè hana. Jak keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu saboh, 50 siôn, 20 dua ôn, 10." Hana geupeugah. Lapan boh keudè neujak neutuka ureuëng beumaté lôn hai tem meurumpok péng nyan. Hana jih peugah. Tapi meunyoe bahasa ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara, péng bicah teulakée hai bi dia. Peue cara? Cara ma nyan cit peugah ka. Teuma na munafék nyan peue hana cit peugah. Meunyoe meunan mi lôn peugah kiban cara teuma ngat glah geutanyoe. Nyoe saudara nyang keujadian nyoe, nyoe keujadian di Palestina seakidah deungon kita. Nyang keujeuet bak ilée taneuk peugét donya geutanyoe ureuëng Islam beubersatu, nyoe lam gampông nyoe mantong tambeungéh-beungéh. Peue tapeugah cara? Cara keureuja pakiban mi? Ilmu lam agama na lhée boh. Ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Meunyoe ilmu fiqah, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, nyoe teubiet lam fiqah. Keumudian syariat geukheun. Meunyoe ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Inong Teungku Imum sinoe tari gampông droe, lôn beudôh lôn, lôn peukaru. Lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid lôn kaji diri, meunyoe peurumoh lôn ipeukaru lé gob pakriban. Hana adeh lôn peukaru, beungéh lôn, adeh lôn peukaru. Karena meunyoe ipeukaru beungéh lôn, peubeungéh lôn. Péng droeneuh lam dompet peunoh 100 juta, rhot lôn cok lôn sak langké hana neuteupeue. Meunyoe péng lôn rhot icok lé gob hana ipulang kiban. Weueh até beungéh lôn, hei mak nyoe pat dompet pulang. Nyoe teubiet bak tauhid kaji diri. Nyang keulhèe barô trok bak tasawuf. Meunyoe ka trok bak èlmèe tasawuf, nyoe disinoe meunyoe ka trok bak tasawuf barô bangkét rasa. Bak nabi na rasul, rasul hana sulet mah. Bak geutanyoe droeneuh ngon lôn nyoe mamandum na rasa. Rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa, babah tukang seumeungeut. Rasa hana iseumeungeut. Ya jieb ie laôt taboh tima ibi péng 10 ribèe, 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah mawa beuh, gèt. Cok péng sak langkéh trok ureueng nyang tabeue mawa ie laôt, tabeue. Tabeue droeneuh babah neukheun kareuna ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue ci neupeugah. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana pernah dusta, bak geutanyoe na rasa nyang tidak pernah bohong. Meunyoe meunan mi 'oh trok bak èlmèe tasawuf, nyoe disinoe barô bangkét rasa. 'Oh ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ipajoh capli lé ureueng Palestina, ureueng Islam sideh, rasa keueung. Meunyoe meunan seuluruh donya ureueng pajoh capli kiban rasa keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkét rasa ka trok bak tasawuf, nyan disinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Nyang saboh. Lôn cutiet droeneuh, sakét lôn, lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn, lôn tulông droeneuh, meutulông lôn. Nyoe nyang barô beutôi jawaban ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Meunyoe han taprak aju saudara teuh. Nyang uroe nyoe nyang jok seudeukah ka leupas tanggong jaweueb ngon Allah. Berarti beutôi saudara teuh nyang ka tabantu nyan. Nyang keujeuet maka geupeugah ladôm sikri keu seudeukah. Itanyoe jeuet rimong seudeukah bak gob, nyang bèk itanyoe keu gob, gob nyoe jeuet. Seudeukah tuphah beulak, seudeukah tublak bala, seudeukah panyang umu. Ha, peugah aju ngon ibi keu tanyoe, itanyoe bèk tabi keu gob. Jadi nyan han jeuet keubuet meunan, nyan hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Jadi kaum muslimin berbahagia, seudeukah nyan mi pahala jih besar. Mak dan sekalian, kita telah membantu saudara di sini, perlu that bantuan. Tapi insya Allah, meunyoe Allah berkehendak, apa yang dikehendak Allah itu yang terjadi. Jadi nyan ka lôn peugah ilèe definisi Palestina BO, inoe mari tatamong dalam acara masalah dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan, nyoe payah deungoe beugöt nyoe mi. Neudeungoe dakwah beugöt, bèk neuwoe-woe sigohlom habéh dakwah. Jadi kon tujuan lôn keu peue laén, miseue neuwoe pih ka keu neuwoe. Tapi nyang lôn harab bèk neuwoe, kareuna pakon? Nyoe geutanyoe meunyoe tajak keunoe malam nyoe, bèk neupike hana makna. Memang meunyoe ipeuneuk lé Iblih memang hana makna, padahai makna besar sekali. Sabab geutanyoe watèe ujong-ujong teuk tapeureulèe keu syeuruga watèe maté teuh. Bandum peureulèe ureueng keu syeuruga, lôn keu syeuruga, droeneuh keu syeuruga. Syeuruga Allah han tateumeung ngon ibadat, hana ngon ibadat syeuruga Allah. Ya, si hana, pak peue ibadat teuma nyang ka hebat that tamita syeuruga Tuhan nyan. Kaum muslimin berbahagia, tapi syeuruga Allah geubri nyang leubeh mudah keu geutanyoe bila tateupeue. Mi dan sekalian, Allah geupeugöt syeuruga kepada umat Nabi Muhammad. Nabi Idris pernah geuuse lam syeuruga, gara-gara geutamong lam syeuruga, geukheun lé Tuhan, geukheun lé malaikat, geupeuhareuem syeuruga hai Idris kepada nabi laén, sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga. Idris watèe nyan lagèe mie keunong panggang geuteubiet lam syeuruga. Jadi nyang geubri syeuruga keu geutanyoe umat Muhammad, tapi umat Muhammad hana le ureueng meurumpok syeuruga nyang meudapat syafaat Nabi, lhèe droe sagai. Nyang peurtama sekali geupeugah mi kon aliman, ureueng na ileumèe, geutem peurunoe gob walau saboh aléh sekalipun. Saboh aléh tapeurunoe gob, nyan mi dan sekalian ka geutaklok dalam kon aliman, kita punya ilmu. Nyang keudua muta'alliman, tatem jak meununtut, meurasa diri hana ilmu. Man tapeugah ilôn teungku ka lheueh kuwak beuet 20 thon. Meunyoe hadis Nabi tapeulajari hadis Nabi, han jeuet tapeugah 20 thon, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Tapeugah ilôn ka sempurna ilmu, ka trok ilmu lôn, hana trok. Ci neubuka Quran, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitsli madada." I laôt tatuléh keu daweuet ôn kayèe keu keureutah, ileumèe Allah hana abéh. Geutuléh geubi saboh laôt lé Allah, tatuléh lom hana abéh lom. Meunyoe meunan ilmu nyang na bak geutanyoe, seuhebat mana pun geutanyoe, meunyoe tabandeng ngon ilmu Allah, seutetes embun jatuh di teungoh laôt. Nyan ban perbandingan. Meunyoe meunan hana peue tapeugah lôn ka sép ilmu ka tembus, tidak ada. Jadi kaum muslimin wajéb meununtut. Nyang keulhèe tapeurunoe gob hana ileumèe, tameununtut han sép watèe. Saboh treuk nyoe mustami'an, mendengar. Watèe na dakwah lagèe nyoe neujak neujak deungoe dakwah, tapi beurangkat deungon nawaitu, deungon ikhlas. Pekerjaan barô meurumpok imbalan Allah, minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Ikhlas dari rumoh neujak mita ileumèe, neujak deungoe dakwah. Mudah-mudahan mi salah saboh dalam golongan mustami'an. Meunyoe geutanyoe geucatat lé malaikat, malam nyoe geucatat lé malaikat para keulompok pendengar ilmu, pendengar keulompok mustami'an, singoh neujak u blang, meuninggai neuteungoh neuseumula. Nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe malaikat geucatat, geutuléh droeneuh dalam keulompok pengajian ilmu. Karena pakon? Mi dan ayah sekalian, geutanyoe sedang belajar dan menuntut. Meunyoe maté di jalan fi sabilillah, itulah mereka penghuni surga Allah. Sabab pakon? Sedang belajar, teungoh tameurunoe, bèk meurasa sombong. Sabab meunyoe tameurunoe hana ilmu taberbuat ibadat, hana geuteurimong lé Allah. Maka sijeuem taduek lam majeulis taklim saban lagèe taibadat 1000 tahun. Rasulullah pernah saboh uroe di masjid ibi saleuem lé Iblih. Si Iblih nyan meuseurban meujubah. "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb, lhèe goe ibi saleuem geukheun lé Nabi. Peue kapeugah ka keu Iblih? Oma nyang ba kulimbot neuteupeue cit lôn Iblih. Geuturi lé Nabi, dah beumeulimot meunan geuturi Iblih nyan. Ho ka neujak nyan, keuneuk peukaru ureueng seumayang. Pakon hana katamong neumaju? Kon na ureueng teungeut di dalam, meuko ureueng teungeut, ya, ureueng seumayang hana, ya, ureueng teungeut, ureueng malem. Jaga geuh nyan, ha, roh plueng-plueng dipeugah lé Iblih. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, "An-naumun alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureueng malem leubeh gèt daripada ibadat ureueng jahé. Meunyoe meunan leubeh peunteng berilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyoe keuh inoe maka meurumpok syeuruga Allah. Tapi tanyoe hana teuingat beu-o teumeunoe sabab treb that. Nyan, treb that singoh. Nyan meukhauri mulod beu-o teuh, meuseulaweuet beu-o sabab pakon treb. Pajan masa beurlaku mi, watèe saat mata uroe di ateueh dhoe atau sijeungkai mata uroe ateueh talak di blang padang masa, nyan hana trok bantuan ma teuh barô peureulèe keu Muhammad singoh. Nyan keuhinan barô peureulèe, meunyoe uroe nyoe hana peureulèe. Meunyoe meunan mi lôn peusan bak droeneuh malam nyoe, bèk neuwoe sigoe lôn abéh dakwah, droeneuh ngat meurumpok pahala juga lôn karena Allah dan panitia semuanya, bèk sia-sia. Dan lôn keuneuk peugah masalah Muhammad bacut. Nya, nyoe deungoe beugöt nyoe. Sabab lôn tuan dakwah nyoe gata treb mi ka lôn dakwah. Lôn ifitnah lé gob macam-macam, ipeugah keu lôn keurôi lé ureueng, ipeugah aju hana peue. Ilôn hana beungéh lôn. Nyan lawét nyoe lôn peugah haba ka trok u Malaysia aju undang lôn tuan jak peugah haba Mulud Barosa. Awak nyan u Jakarta, Mulud Barosa, Mulud awal, Mulud pertama uroe nyan buleuen 10, keudéh u Jakarta undangan. Buleuen 10 keudéh u Malaysia undangan, buleuen 10 keudéh u Medan undangan. Undangan jiôh-jiôh lé peugah haba ya dakwah lôn tuan. Mi dan ayah sekalian, ban saboh nyan lôn dakwah ka na 46 thôn leubeh ka. Uroe jéh meunyoe masa dakwah uroe jéh han saban ngon uroe nyoe. Uroe jéh dakwah, meunyoe lheueh dakwah, meunyoe ka idrop ureueng dakwah, panitia idrop uroe jéh. Sabab masa Soeharto hana saban ngon uroe nyoe. Uroe nyoe dakwah aju hana peue-peue, uroe jéh hana ramé pih ureueng dakwah. Asai ka dakwah idrop ureueng, ka idrop, idrop. Ilôn 41 goe idrop. Bèk salah. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, ini timak lôn mantong lhèe goe. Nyoe inoe pernah buet sujud malém iteng gadeng. Kaum muslimin berbahagia watèe jih Konan Koramil, thôn 85, thôn 82 ipat di Blang Jrôn Tanoh Luas, Aceh Utara. Ini timak lôn tuan. Jadi mak dan ayah sekalian, meunyoe masalah tapeuingat lahé Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, nyoe seulaén daripada Aceh hana. Pat laén hana, seulaén daripada Aceh hana, sitok Aceh nyang lagée nyoe. Bék salah. Nyan di Malaysia barosa jiundang lôn tujoh boh isi leumo, 20 boh isi kaméng. 5000 para undangan di Pasifik Pulo Pinang. Nyan diundang u Jakarta, komunitas kupi, kesatuan ureuëng Pidie, kesatuan Samalanga, kesatuan Iskandar Muda. Nyan kesatuan Pidie tujoh boh isi leumo. 298 droe disantun aneuk yatim, 5000 undangan. Jadi, di mana ureuëng Aceh nyang duek ramé-ramé, sinan geupeugét dakwah maulud besar-besaran. Dan seluruh laén hana selain pada di Aceh. Mi dan ayah sekalian asal surga. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Igop na cit ipeuingat uroe lahé Nabi, 12 uroe Rabiul Awal. Nyang imé pulot tabeue meudua krek u balée. Timphan tulo meulhée boh. Ie tée encet lagée iek beungoh aneuk miet meusaboh kaca. Nyan cara peuingat lahé Nabi awak laén, beda ngon di Aceh. Meunyoe dakwah meunan cit, luar biasa dakwah maulud di Aceh, 4 buleuen berturut-turut. Treb ka geulakukan semenjak Salahuddin Al-Ayyubi sampai ngon uroe nyoe, sudah 1000 tahun lebih. Tapi nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh mandum nyoe mak. Nyang peureulée lôn teumanyong lé lôn bak droeneuh, dan lôn seusalkan lé lôn sidroe lôn, kareuna lôn meurot hana iéleumé. Rata sagoe tapeugah keu lahé Nabi, peue jeuet sampoe ngon uroe nyoe ureuëng geutanyoe gohlom geuturi Nabi? Nyoe pakon? Pakon mak gohlom taturi Nabi, seudangkan droeneuh tieb na dakwah, neujak dakwah maulud, neujak sabe dakwah tieb thon Tuhan, dakwah maulud. Peue jeuet gohlom taturi Nabi, seudangkan tapeuingat lahé Nabi? Nyoe ci neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn seusalkan lé lôn sabe-sabe, mi dan ayah sekalian. Gohlom taturi Nabi. Nyang na tanyoe singoh watée asai mugreb, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat keumudian hari. Ka geupreh Nabi geuduek lagée lôn duek bak ulée titi. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah nyan. Padahai Nabi ka tiyue preh hana turi. Mi dan ayah sekalian, saban lagée ureuëng jak kantô upeti. Ho neujak, kuah mita péng 200 bak upeti. Trok kantô upeti, upeti hana turi, teungiek-ngiek, woe keunoe gampông basan. Nyoe mi nyang lôn seusalkan lé lôn, keunapa? Nyan keuh jeuet, meuáh lôn tuan peugah bacut. Seuteulah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadiyah Hakim. Hai Fadiyah Hakim, pakon dakwah jameun Nabi tiga geupeugah haba ilôb lam utak ureuëng sampoe maté? Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah ureuëng meutamah batat? Pakon? Parang bak kieng peudatrieng hana gleh, ubat lam bajée purée bak beutéh, ôn di rumoh-rumoh tirek, pasantren rasa sagoe, asoe nanggroe meutamah paléh. Pakon? Geujaweueb lé Fadiyah Al-Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah teungeut, nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe tukang deungoe teungeut. Cocok geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Tapi dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh lagée ureuëng meukat beusoe seumalok ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Nyan keuh jeuet mi dan ayah sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe malam nyoe payah lôn peugah keu masalah Muhammad ngat taturi, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Maka lôn ifitnah lé goe, peugah macam-macam keu lôn hana peue. Nyan lagée nyoe tajak komentar lôn lagée Jakarta, u Peneng ureuëng nyan kai komentar, Teungku Kasim meukat ubat iba. Nanti sore, nanti pembicaraan dakwah Islamiyah Teungku Kasim meukat ubat dari Aceh. Watée trok lôn ilakée meuáh awaknyan. Lakée meuáh Teungku beuh, kamoe peugah droeneuh ureuëng meukat ubat. Lôn jak keudeh u Bakongan dakwah ideh, komentar Teungku Kasim meukat ubat. Watée trok lôn ilakée meuáh, lakée meuáh Teungku beuh. I Medan pih lagée nyan bak Aceh Sepakat, lakée meuáh Teungku beuh. Lôn pike keupeue ilakée meuáh bak lôn. Lôn ureuëng meukat ubat, ya komentar Teungku Kasim meukat ubat. Keupeue ilakée meuáh? Watée lôn peulajari rupanya mi, sabab lôn ilakée meuáh ka ipeugah lôn ureuëng meukat ubat, pandangan geutanyoe, geutanyoe droe-droe nyoe mandum, pandangan ureuëng geutanyoe, ureuëng meukat ubat nyoe hina. Hina tameukat ubat. Jadi watée ipeugah lé nyan ka ilakée meuáh, sabab i ka hina lôn ya peugah. Jadi lôn peugah ilôn hana payah lakée meuáh, hana hina buet meukat ubat. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," kheun Tuhan. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Buet lôn peubuet, buet Allah bri, peue pasai jeuet keu hina. Droe neujak u blang, buet Allah bri, neujak u laôt, buet Allah bri, neujak bak meukat, buet Allah bri. Peue nyang neupeubuet lé droeneuh bandum buet nyang geubri lé Allah, peue jeuet keu hina. Keu hina. Meunyoe tapeugah hina meukat ubat, dokto peue meukat pliek teuma meukat ubat. Ci neupeugah that. Nyan bebere atau ubat item gadeng nyan peue ka hina tu weh. Meunyoe meunan lôn peugah ilôn manusia nyoe kon hina meukat ubat lôn peugah. Nyang hina kon bak meukat ubat, buet kon, peue cit. Lôn gasien. Nyan, meunyoe gasien hina tanyoe. Nyan hana meucéh lôn adak meudroe lagée nyan. Nyan meusti droeneuh gasien, saban jih ngon lôn hina. Neuboh nan aneuk na Abdullah. Nyan meunyoe rayeuk taijak keudè, meunyoe hana péng, nyang jak hi lé ureueng idola. Watée tuha nèk lah ikheun. Geuboh nan lé mak teuh Ismail. Nyan rayeuk ijak u Teng Gadeng, nyang ijak hi lé ureueng Imae meunyoe hana péng, meunyoe tuha nèk é peugah meunan. Tapeudong tangen hanjeuet ijak gob, seupôt ureueng keu mi peudong meutajak hanjeuet. Geujaweueb ureueng duek bak keudè kupi, atra Imae nèk lé maun nang bang. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe, tapeudong ikeue meuseujid, teuh meugreb meujangak-jangak ureueng tatari moto nyan. Padub saboh 3,5 M, saboh seupôt moto hantom taeu, teuh buka pintoe meujungkat lagée sayeuep peusawat keudeh u langét. Seupôt moto hantom takalon. Geujaweueb ureueng lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni, teungku tatajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wak na péng. Meunyoe meunan lôn hina kareuna hana péng, nyan bék salah. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ipeugah lé ureueng, ureueng meukat ubat sulet. Nyan na lôn deungoe cit. Lôn peugah ilôn meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat, imum cit meuseujid dum sulet meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid jinoe leupah jai sulet. Ijih rumoh jih ka lheueh meuseujid dan lheueh sampai meuseujid peugah. Na cit panitia meunan. Ureueng seumeubeuet lam gampông dum sulet inoe. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, ikheun bupati u lapangan aneuk miet laén geujak pinjam, geujak peudong keunan. Nyang hana sulet nyan cit peugah kan. Sulet, meunyoe sulet panyang iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Ipai Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua Pele, lambang Ka'bah, pai ureueng jak haji cu nyawa meukat ubat. Nyan Menteri Agama uroe nyoe kon pancuri cit nyan. Dari 36 juta ongkoh jak haji ka jeuet 69, kon pancuri cit nyan. Meunyoe keu sulet kon panyang iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Jadi mi dan sekalian lagée tabaca koran, kai rampok ureueng lé GAM, soe rampok GAM? Kon, nyang rampok teutap perampok, itamong GAM untuk meurampok. Kai rampok ureueng lé Brimob, soe rampok Brimob? Kon, nyang rampok teutap perampok, itamong Brimob untuk meurampok. Nyang sulet panyang iduek sulet keudroe. Jadi nyang jelas lôn gasien maka jihina lé gob. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang malam nyoe lôn buka lé lôn masalah Muhammad. Sayang, sabab Muhammad kan ayat tabaca sabe. Asai beuet Quran watée dakwah Nabi, dakwah meulahé Nabi Muhammad, hana cerita laén ayat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nyan keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh teuladan. Uswah hasanah. Tapi tanyoe hana tacok bak Nabi uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, taanggap nyang na bak Nabi keu Nabi nyan. Nyang keujeuet peureulée beutaturi Nabi mak, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Kiban cara taturi teungku hana takalon. Meunyoe nyan haba bangai salah nyan. Lôn lahé bak ma lôn buta, terek neuculok capli lam babah, peue neupajoh capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue mak capli bak ma teukan buta hantom taeu capli, óh tamamah itibit sifeuet keueung. Meunyoe tamamah itibit sifeuet masén, sunggoh han takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan dalam dua kalimah syahadah, asyhadu alla ilaha illallah. Dalam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ila peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Óh ban tabaca asyhadu alla ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan terkandung di dalam jih nyang wajéb, nyang mustahé 20, nyang harôh saboh. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh nyang mustahé harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeusapat dua jumlah 50. Nyang geukheun i'tikeut 50, aqaidul iman, nyan ka atra nyan. Maka geupeugét kitab lé ulama, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab maté teuh, bék ilée Nabi, bék ilée Tuhan meunabi hana taturi. Kiban cara ka cit peugah. Nyoe bèk ilèe taneuturi Tuhan. Kiban cara. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, maka nyoe keuh nyang peureulèe tapeurkeunal keupada manusia. Karena pakon mak dan ayah sekalian? Ureueng nyoe ngon Tuhan jih meujan-jan na, meujan-jan hana keudroe. Bèk salah. Karena mi dan ayah sekalian, karena dia tidak pernah mengenal. Maka mak dan ayah sekalian, kita kenal Tuhan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Beurangkasoe taturi droe teuh, baru taturi Tuhan. Meunyoe ka taturi Tuhan, binasa diri. "Wa man arafa rabbahu fasadal jasad." Bila ka taturi Tuhan, anco geutanyoe, hana. Nyang na teuh, la haula wala quwata illa billah. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, nyoe tabuka sejarah Muhammad BO. Ngat taturi Nabi, ngat sayang dari teungoh. Sabab inoe lagèe contoh naat Nabi, ya. Nyan naat Nabi nyan, nah, nyan sebenarnya sifat Nabi nyan untuk mengenal Nabi. Atra ureueng tasawuf nyan. Dia tak apa-apa, ayo aneuk ngon atra nyan, meulagu-lagu ngon atra nyan. Ureueng inong bandum jeuet nyan geumeurunoe, ureueng agam, tapi geuteupeue hana. Sabab mi meunyoe hana ilmu lhèe boh hana taturi Muhammad. Ilmu lam agama lhèe boh. Nyang peurtama fiqah, nyang keudua tauhid, nyang keulhèe tasawuf. Fiqah geukheun syariat, tauhid geukheun hakikat, tasawuf geukheun makrifat. Jadi nyoe mi dan sekalian, uroe nyoe di Aceh geupeudong ilmu syariat lé peumeurintah Aceh. Nyoe ilmu syariat, huköm syariat nyang na di Aceh uroe nyoe, nyoe huköm syariat pungo nyoe, kon syariat beutôi. Nyang beutôi syariat atra Allah peugah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Meunyoe hana kahuköm buet lagèe lôn atô lam Quran, kafé ka kheun Allah. Jadi syariat ka lahé bak Nabi Muhammad. Uroe nyoe di Aceh geupeugöt huköm syariat lé peumeurintah di Aceh. Nyoe syariat di Aceh, nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, Kapolres nyang na i Tenggadeng, nyan peulisi nyang na i Tenggadeng, bèk lé pakai KUHP. Icok KUHP ipinah, ipeuduek i kantô peulisi Quran. Nyan barô beutôi syariat Islam berjalan. Óh nyan peulisi syariat ipakai ureueng pesantren nyang beuet bak glah tujoh, paleng tidak mi dan ayah sekalian, ureueng nyan sigoe tamat geubeuet mahli, 70 persen geuhuköm huköm syariat. Nyoe peulisi syariat ipakai tamat SMA, bèk ilèe yurah ngiek gob, ngiek droe jih han teuh itoh rak. Kiban huköm peulisi syariat? Lôn pernah lôn tanyong bak peulisi syariat, nyoe bèk beungèh lôn tanyong. Peue arti syariat, Pak? Hai syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue? Syariat nyang keu syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue atra? Nyang keu syariat. Syariat nyang keu syariat. Syariat, bak peulisi syariat, tapi syariat hana jiteupeue syariat. Peue atra nyang ka cit peugah. Jadi syariat itu pih hana peue atra nyang syariat. Makna syariat mi lahé bak Nabi. Nyang geupeulahé lé Nabi nyan keuh nyan syariat. Buet Nabi, haba Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, syariat. Hakikat, tauhid, tujuan. Hakikat, tujuan. Syariat keureuja, hakikat, tujuan keureuja. Nyoe lôn bi peunghampiran paham beu ngon droen. Sabab ureueng meupaké nyoe gara-gara Islam, gara-gara ilmu mi. Ilmu lhèe boh. Kon saboh, meunyoe lhèe boh hana saban-saban nyoe ban lhèe nyoe. Meunyoe saban geupeugöt-peugöt lhèe, geupeugöt saboh mantong. Jadi gara-gara ilmu lhèe boh meupaké nyoe sabé-sabé Islam. Ilôn pernah itanyong i Langsa, "Kamoe ék that kamoe deungoe droeneuh peugah haba Teungku, tapi kamoe Muhammadiyah." Kiban meunurot droeneuh Muhammadiyah ibu? Hana lôn teu'oh peugah ilôn, lôn deungoe gob peugah na Muhammad, Muhammad, Diyah peutunjuk, Muhammadiyah ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot buet Nabi, lôn peugah ilôn. Ikot atra Nabi geukheun Ahlussunnah, keureuja Nabi keu Muhammadiyah. Ma ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Meunyoe saban pakai meupaké ureueng, yue meupaké wah hansém ileumèe lôn peugah. Bukti, bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan. Lôn mantong meukat ubat. Meurumpok kah, "Assalamualaikum menteri hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn, kah ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum menteri asèe." Nyang kabi péng bu ka sipak lôn teuh. Nyan putroe meunyoe peugah. Nya, meunyoe takheun menteri hewan ureueng hana beungèh. Óh takheun menteri asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan uroe asèe-asèe u dalam, ci peugah. Jadi ureueng nyang meupaké wah hansém ileumèe. Blah deh Geurutèe na gampông saboh mak. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah no, kai meulhö dua. Trok ulama nyang na ileumèe, keupeue kamoe paké sabé-sabé Islam. Keu meunan Abu, iji peugah lam, ilôn kupeugah no. Bandua ka jeuet pakai. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh jok gampông nyan lam no gampông tidak-tidak. Ka hana pakai lé tang uroe nyoe. Nyoe mi karena han sép ileumèe. Jadi ileumèe lhèe boh. Mi dan ayah sekalian, syariat nyang lahé bak Nabi. Nyoe miseue lôn peugah meuhampirkan paham ngon droeneuh, geukheun lé ma teuh, bèk kaduek ié ureueng nyan meuraphuek geukheun. Nyan syariat ata lahé lam babah ma teuh. Bèk kaduek ié ureueng nyan meuraphuek, nyang lahé bak ma teuh nyan syariat. Nyang tujuan nyoe meuraphuek, kon rumoh meuriyun, ma geutanyoe jameun hana geusok leuweue cungun. Rok-rok umpang teupông geupakè. Geuduek ateueh reunyeun, tanyoe iyup, meunyoe tatangah watèe deuh tutok geurupoh nyan. Maka geupeugah bèk kaduek ié ureueng nyan meuraphuek geupeugah. Jadi mi nyang tujuan kon nyan, bèk kaduek, bèk kaéh ileuen kleueng-kleueng maté ma keuh. Nyan syariat, nyang hakikat kon nyan. Jadi meunyoe meunan syariat lahé pada Nabi. Droeneuh beudôh ék moto, Uteung Gadeng, nyan syariat di lé ureueng, kan ék moto, lahé ngon jasmani syariat. Tapi na tujuan, neuék moto syariat, hakikat tujuan, tujuan ho, nyang na teupeu tujuan droeneuh ngon Tuhan, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto barô jitanyong ho neujak mawa, hana kutoh lom nyan. Trok u Lueng Putu jitanyong mawa ho neujak, hana kutoh lom nyan. Trok u Beureunuen jitanyong terakhir, ipeudong moto-moto jitanyong terakhir, ci neupeugah mawa ho neujak. Hana kutoh lom nyan hai, itreun dikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Maka wasyari'atu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa, wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyoe keuhinoe dawa ureueng wab ilmu. Jadi bèk meudawa tanyoe mi, karena pakon? Lôn peugah lé ma BO beuh. Sabab tujuan tanyoe bèk meudawa lé, geutanyoe ureueng Aceh, nyoe adak jeuet beumeusaboh ulama, beumeusaboh di Aceh. Sabab ulama meunyoe dalam ubat, peungawét ubat. Meunyoe peungawét ka brok, kaca-kaca ubat le. Tapi meunyoe peungawét gèt, ubat akan ikot gèt. Ulama bèk mupaki, kaum muslimin. Karena pakon? Ilôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, payah kirém Fatihah keutika trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah hai mak meutuwah, nanggroe meutuwah nyoe, nanggroe geutanyoe nyoe. Nyoe, tapi nyoe leubeh awai geupeugah lé Nabi daripada geupeugah lé gobnyan. Jadi nanggroe Aceh nyoe geupeugah, saboh saat akan rhot dalam keukuasaan ulama lom. Jadi pakon rhot Aceh lom bak ulama? Sabab meunoe, watèe saat donya keuneuk kiamat, sejarah terulang kembali. Jahiliyah lahé di Meukah, jahiliyah. Kemudian lahé Nabi geubeurantah jahiliyah, teudong Islam. Uroe nyoe watèe donya keuneuk kiamat, jahiliyah iwoe lom bak sot. Iwoe lom, nyoe jahiliyah iwoe lom u Arab. Teungoh igisa jahiliyah bak sot u Arab. Aceh uroe jih bak ulama. Aceh bak ulama. Nyoe akan rhot lom lam jaroe ulama. Pakon bak ulama Aceh jameun? Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bék padé nyang meurang, neumoe fati Quran suci keu peudoman. Jadi nyoe Aceh keumbali bak sot. Jahiliyah di Arab iwoe lom bak sot. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Nyoe nanggroe nyang paleng gèt mantong seuluruh donya, seuluruh donya nyoe lôn peugah. Nyang paleng gèt nanggroe mantong, tok nanggroe Aceh. Karena pakon? Nanggroe laén na teumpat meuzina, nanggroe laén na teumpat jieb minuman kreueh, teumpat diskotik, teumpat meunari, teumpat berbuat jahat, teumpat meujudi. Na nanggroe laén. Tapi Aceh tidak ada. Aceh hana, meunyoe ureueng Aceh saban cit. Meunyoe ureueng sama, bak gob na meuzina di Aceh pih leubeh ureueng meuzina. Bak gob ipeungeut gob ureueng Aceh pih le ureueng peungeut gob. Nyoe nyang lôn peugah kon ureueng, lôn peugah nanggroe. Nanggroe di Aceh hana teumpat meuzina. Meunyoe pat laén ka keudeupat na teumpat meuzina. Jadi nanggroe Aceh mantong jroh Allah bi. Saboh saat donya keunoe u Aceh bandum tundok. Pre Ka'bah, meunyoe pre kiblat teutap keu Ka'bah, tapi donya singoh u Aceh keunoe tundok. Umi, karena pakon jinoe Aceh mantong mulia. Uroe jéh geupeugah lé nèk geutanyoe, di Arab hana asèe. Uroe jéh mak di Arab hana asèe. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyan kiban? Uroe jéh hana asèe di Arab. Uroe nyoe ureuëng Arab ka jeuet keu asèe. Nyan pakiban meunurot lôn? Nyang keujeuet nyang jroh Aceh saboh treuk. Mi dan ayah sekalian, program Muhammad bin Salman, pangeran aneuk Raja Salman uroe nyoe, 5 thon treuk Arab Saudi nyan menjadi Eropah baru. Nyoe uroe nyoe ka jeuet meuzina di Arab. Uroe nyoe ka jeuet jieb minuman keras di Arab. Jak ureuëng Arab jak meuzina. Barokon awaknyan, awak Timur Tengah, até trok bak thon keunoe Indonesia jak meuzina. Keunan u Puncak Bogor u Jawa Barat. Óh trok keunan hinan kana inong, kana keuchik, kana wali, kana kadhi tukang peunikah. Awaknyan imeunikah dari Timur Tengah sithon sigoe jak, ijak meunikah mut'ah keunan mi, jak kawen kontrak keunan. Uroe nyoe hana payah lé di Arab ka ipeubebas. Nyang keujeuet jinoe nyang na gét nanggroe tok Aceh nyoe saboh treuk. Maka nyoe Aceh akan kembali kepada dasar. Nyang keujeuet mi lôn peusan bak droeneuh, geutanyoe taharap ulama di Aceh beumeusaboh, Islam bangkit kembali, maka mi dan sekalian Aceh akan jaya lom. Ék mungkin terjadi Teungku, ngon Tuhan hana nyang mustahil. Pajan teuma terjadi atra nyan? Meunoe lôn peugah, bila Allah bekerja, barosa peristiwa Aceh 32 thon prang di Aceh. Hana lé aman Aceh barosa. Raider kan lam geureupôh manok ka ipeugah uyun, ka iéh. Nyoe aneuk teuh ka nyang gam-gam ka iplueng lam glé, ôk-ôk ka abéh panyang, pajoh ôn kayèe, bahasa ka pakai bahasa sandi. Meunyoe teumpat hana tsunami, ka iteubiet bahasa saboh treuk di Aceh. Nah, ka idéh lam glé ureueng lam uteuen. Hana lé bantuan. Nyang bèk salah. Mi dan sekalian hana geupeugah lé Tuhan bak Muzakir Manaf nyoe ka plueng jeuet lam glé 3 minggu treuk, uroe Minggu peuteuka tsunami, damé indra wakah jeuet treun keunoe lom. Na geupeugah nyan lé Tuhan bak Malém Mamun geupeugah that. Hana nyan, watèe Allah bekerja hana geupeugah bak tanyoe. Man Aceh kiban cara watèe singoh seulamat. Kadang si ilèe bubar Indonesia. Watèe bubar Indonesia merdeka Aceh. Bisa bubar Indonesia, bisa. Yugoslavia nanggroe paleng kuat komunis. Tapi bisa reuloh berkeping-keping anco. Nyoe jinoe Indonesia utang 17 ribèe triliun keudéh ngon Cina u luwa nanggroe. Utang ngon Cina. Inoe ibu kota ipinah u Kalimantan. Nyan di Kalimantan Barat. Polisi Cina, tentera Cina, bupati Cina, wali kota Cina. Aneuk buah isambo barosa sineuk bintang Cina. Cina mamandum Kalimantan Barat. Utang ka óh takue teudong. Icok Kalimantan keu jih, icok Papua keu Amerika. Bubar Indonesia teudong Aceh teungoh soe keuneuk peugah bèk. Buet Tuhan. Jadi kaum muslimin berbahagia, man brok lagèe nyang teuka hana brok bak Allah Taala. Lagèe ureueng peugah brok that pancuri, sungkét keudè cu saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot ensep pintoe, lagot pacok jendela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot kunci, lagot labang, lagot papeue na bu utoh geupeugah bintéh keudè. Ada meukan na pancuri budok nyan meubintéh keudè na pakai. Man brok bèk manfaat rayeuk bah brok keudè pun salah tu banyak. Gata rot nan geupeuseulamat lé Allah singoh bèk neupike kiban. Allah Maha Tahu bandum keukeurjaan Allah. Nyang keujeuet maka pakon teudong utang Indonesia óh takue teubarosa pakon? Gara-gara corona. Nyan corona nyan geupeugah lé ureueng dari Cina. Corona pane dari Cina? Dari Allah. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di donya, donya nyang geupeugah lé Allah, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun. Illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Jadi corona nyan ka awai kana. Pajan masa kana? Masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Watèe Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali peunyakét nyan. Lahé sagai bak Cina barosa. Lagèe Allah peutreun Quran. Geupeutreun Quran lé Allah 20 juh sigohlom Nabi Muhammad. 10 juh Allah peutreun Quran watèe jameun Rasulullah. Trép Quran 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Adam 10 juh Quran, 10 uroe mantong ka bagaih lheueh. Pakon harôh 22 thon? Kullu syai'in sababa. Setiap buet beuna sabab, asbabun nuzul. Geupeuseubab sagai bak Cina. Boh nan corona Tuhan cit kon nyang boh nan peunyakét. Nyang boh nan corona nyan ureueng ahli peunyakét. Lagèe boh nan batèe incin, ureueng plah batèe incin. Tajak bak ureueng plah batèe, tatanyong, batèe itam nyoe peue batèe? Black jet geupeugah. Nyang mirah itam jih, jih biosolar geupeugah. Nyang kuneng peue batèe teungku? Nyan batèe apel. Nyoe nyang mirah delima geupeugah lagèe nyan. Jadi nyang boh nan batèe ureueng plah batèe, boh nan kayèe ureueng plah kayèe. Jak cok kayèe saboh greh itam pui, peugah keu papeuen teukeuroon, geupeutrok deng gadeng, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kuneng, lhèe ôn putéh. Trok teueng gadeng, teueng nyang mirah nyan peutuntut. Tun. 150 ribèe peue bak nyan, meuranté bah. Nyang kuneng jih meudang jeumpa. Padahai ban sikureueng nyan bak tampu. Man warna kayèe sagai beda, geuboh jeumur warna keudroe. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mi dan sekalian, nyan karena nyan sengaja Allah peugah ngat meuutang Indonesia, mungken ngat gabuk ureueng Indonesia bacut. Maka inoe barang ié bandum. Nyang hana ié peugah Jokowi, u meuteue ujeuen geuluwa bak. Ya trok ngon runong peugah. Nyang keujeuet maka lôn utang kadang kiban na peugah, jai that utang. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang ibi péng keu ureueng 300 ribèe. I Aceh na, i Aceh hana geutreun bisuntik vaksin barosa ureueng Aceh. Geupeugah insim babi nyan, ié bu nyang isuntik nyan ipuke, ipuke dia oleh Jokowi bèk ka treun, hana treun. Nyan suntik vaksin ureueng Aceh barosa 35%. Laén hana. Ibeudôh bupati seluruh Aceh ipeugah lé bupati, meunyoe hana surat vaksin, péng 300 ribèe hana meurumpok lé keu ureueng Aceh. Meunyoe hana surat vaksin, hana péng 300 ribèe sibuleuen. Nyan teuh peunoh, até beungoh ka peunoh rumoh sakét jiatreun surat vaksin. Nyan ureueng nyan ié bui bah, gara-gara péng 300 ribèe ka jeuet keu nyang kaméng. Nyan ban iman ureueng. Ah, ya treun nyang kaméng, beurangkat peugah ié bui. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe nyan bandum na tujuan Allah geupeugah. Meunyoe meunan keumbalilah lôn peugah baroe nyan, maka geutanyoe beugét jinoe mi nyoe keumbali keupada ilmu. Maka mupake ureueng akibat ilmu bunoe lhèe boh peumahaman berbeda. Neuturi Nabi deungon na ilmu nyoe lhèe boh. Meunoe lôn peugah bacut mak. Nyan nyoe ka tatamong pelan-pelan dalam peristiwa kelahiran Rasulullah. Nyoe ngon neuteu'oh beu sayang that tapeugah keudroe. Tiep macam-macam takheun keu Nabi keudroe teuh. Na jak peugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien mak. Mak, Nabi Muhammad gasien geupeugah. Peue gasien Nabi Muhammad yah teuh. Donya geupeugét lé Allah, langét geupeugét lé Allah, laôt geupeugét, isi segalanya karena Muhammad. Geupeugah lé Tuhan bak hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana karena gata Muhammad, sapeue hana kupeugét kheun Allah. Geupeugét nyoe lé Allah karena Muhammad. Meunurot ileumèe droe na deungoe-deungoe bak gurèe teuh. Dari peue geupeugét? Intan, berlian, meuh, teumaga, gunong, laôt, glé, mata uroe, isi alam semuanya. Dari peue geupeugét lé Allah mi? Dari Nur Muhammad. Teuma meunyoe trok bak intan, berlian, meuh dari Nur Muhammad geupeugét, peue atra teuh peugah Nabi gasien? Pungo peue hana nyan? Keupeue neupeugah teuma Nabi gasien meunyoe nyan geupeugét dari nur Nabi? Ci neupeugah that. Nyan keujeuet lôn peugah bèk brok sangka keu Nabi, Nabi hana gasien. Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke kheun Nabi. Faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta donya, fahuwa kalbun, asèe jih geupeugah. Ureueng cinta donya asèe geupeugah Nabi. Mah jeuet kaya alam Islam, beukaya ureueng Islam, hana kaya pane harta keu Baitul Mal. Beukaya. Tapi nyang geumaksud Nabi kon peureulèe kaya, bèk cinta deungon dunia. Kaum muslimin berbahagia, kekayaan dari pane tapeuroleh ho taba oleh na harta. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, maka geupeugét pernyataan-pernyataan dalam Al-Quran, geupeuleumah keu geutanyoe jalan untuk harta nyang taba lé geutanyoe, bèk mencintai harta lebih-lebih daripada Allah dan Rasul. Nyan maka mi dan sekalian, nyang keujeuet bèk tapeugah Nabi gasien. Watèe Nabi jak jok meuh 20 boh unta lé Habib bin Malik keu Nabi, geupeudong mata uroe 3 jeuem dawa ngon Abu Jahal, 3 jeuem geupeudong mata uroe dawa, kaum muslimin meuh 20 boh unta geutulak Nabi han geutueng. Dan meundéh kan geucok teuh ureueng gasien. Di teungoh ôn beu geucok pulang 20 boh unta. Geutulak pakon han geutueng meuh watèe jak jok keu Nabi lé Habib bin Malik. Sabab Nabi ka lheueh geupeuingat geutanyoe kah bèk pungo keu harta geupeugah. Bèk cinta keu donya, asèe ureueng cinta keu donya. Maka mi watèe ijok harta geutulak lé Nabi. Pakon? Ibda binafsika summa biman taqulu. Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngat meuteumeung ngon ayat laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ngat jeuet keu contoh barang. Nyan ban. Itanyoe kon meunan. Uroe nyoe, asai puasa rata gampông tatamong tapeugah, Nabi buka puasa sinan aneuk keureumas sikang glak ié sunat. Tajak keudeh tapeugah, Nabi buka puasa sinan aneuk keureumas sikang glak ié sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sinan aneuk keureumas sikang glak ié sunat. Oh tajak u rumoh ureueng peugah nyan teuh mugreb, dua meter meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeudua inan. Keu geutanyoe sineuk aneuk keuruma geuh nyang keu peue nyang galak keudroe geuh. Nyoe keuh maka mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe uroe nyoe hanjeuet suri teuladan lé atra Nabi. Jadi tanyoe hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Maka Nabi hana gasien, Ummi. Bèk peugah-peugah Nabi gasien. Jadi mari lôn peutamong dalam masalah Muhammad, ngat taturi Muhammad. Sabab meunoe mak lôn peugah. Droeneuh nyoe bandum bayang-bayangan neuturi teuma ilmu hana trok, hana geupeutrok, hana neumita, hana neutuntut. Lôn neutanyong bak droeneuh, soe di Aceh nyang hana jeuet ureueng lam yah tahlém muka tuta? Bandum jeuet kan? Ureueng inong balèe geuayôn aneuk ngon atra nyan, aneuk miet imeurunoe nyan, baba dayah bandum geupeurunoe nyan, lam yah tahlém muka tuta, ha mutlaqan abada, wa mata syaa ba aslam fi madad zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa, bandum jeuet ureueng ka nyoe mi. Tapi na peureunah neutanyong bak ureueng nyang peurunoe nyan, pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana, di droeneuh pih hana neutanyong. Ka keuh-keuh laju, Nabi hantom geumeulumpoe, ka keuh hana, pakon hana geumeulumpoe, ka keuh hana geuteupeue. Ilôn lôn tanyong bak ureueng peurunoe nyan, nyang pat i Palembang. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Teungku bi péng 5000 keu dayah geupeugah. Meunyoe keu dayah kon meulimong, meusiploh pih tajok, daleh pih keu dayah lôn peugah ilôn. Teuma lôn tanyong bak droeneuh pakon Nabi hana geumeulumpoe. Hom geupeugah. Boh nyang geujak peurunoe ureueng Nabi hana geumeulumpoe, peue atra cit meunyoe nyan pih hana geuteupeue. Mi, kareuna tanyoe hana peumahaman. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe nyoe ureueng teungeut, ureueng nyang bak droeneuh. Nyoe, i Nabi peue jeuet hana geumeulumpoe. Jangankan teungeut, meuseumeungeup geutan. Kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Neubaca na, neuteupeue hana ka nyoe. Kareuna pakon? Syariat tanpa hakikat hana meuho tujuan. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanam, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata takon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, neudrop ureueng buta, ikeuting-gadeng uroe Senin, peubuet kudai teungeut-teungeut nyang mupok gob-gob. Tak gura. Jadi hana muphom kheun mantong, nyoe keuh maka lôn peugah syariat tanpa hakikat. Jadi ilmu mi harus sempurna. Meunyoe lhèe boh ilmu sempurna, baru bisa sempurna geutanyoe. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kaffah. Baru kaffah nyan sempurna. Nyang bak khutubah Jumat sering geubaca ayat nyan, kaffah sempurna. Meunyoe na ilmu bah lhèe boh, ma meunyoe saboh ilmu dua boh teuk hana, kon kaffah nyang kaffah, kaffah. Ya ayyuhallazina amanu kaffah, berarti ngat saboh teuk sagai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syurga, pakon harus takeunal Muhammad, harus taturi Muhammad. Supaya ngat keumbali lom seumangat geutanyoe mi, sabab Muhammad geupeulahé lé Allah untuk memperbaiki akhlak. Jadi ayah Nabi Muhammad yang bernama Abdullah. Nyoe Abdullah nyoe yah Muhammad. Dan beudé geucok Abu Lahab mantong keu jeuet cit. Hai Abu Lahab ka aneuk Abdul Muthalib cit nyan. Ka hanya mantong keupeue musoh Abdullah geujak piléh lé Tuhan. Hamzah ka jeuet cit mantong nyang teuga pulo nyang Hamzah nyan ka nyan mantong keu yah Nabi. Keupeue geujak cok Abu Abdullah. Nyan kan harus na tujuan mandum. Jadi mi dan sekalian asoe syurga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan geutanyoe geuyue cok uswatun hasanah bak geutanyoe. Maka bak Nabi Muhammad, basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi nyoe payah tacok lé geutanyoe mi salah saboh di antaranya nyoe nyang tacok ibnu halal, aneuk haleue Nabi Muhammad. Itanyoe han jeuet geukheun aneuk haleue, han jeuet mungken. Haleue buet hana haleue cara. Nyan keuh jeuet geupiléh nama ayah Abdullah. Abdullah nyoe mi hamba Allah. Até maté droeneuh, maté lôn ureueng agam geujak Teungku Imum geuhôi, "Ya Abdullah," geuhôi lam kubu. Hana geuhôi, "Hai Muhammad Qasim bin Sulaiman," hana. "Ya Abdullah," geuhôi. Nyoe droeneuh maté soe geuhôi, hana geuhôi, "Hai Fatimah binti Muhammad," hana. Soe cit geuhôi, "Ya Amatullah," geuhôi. Nyan lam kubu watée geutalkin. Jadi ureueng agam Abdullah, ureueng inong Amatullah. Keupeue geukheun nyan? Abdullah hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Abdullah yah Muhammad, hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Ma Muhammad amanah, amanah terpercaya. Jadi droeneuh nyoe ureueng geupeucaya lé Allah. Watée lahé aneuk, kullu maulidi yuladu alal fitrah. Geujok aneuk bak ureueng inong. Maka geuboh nan ma Abu Ahmad Amanah, ureuëng peutimang amanah Allah, peutimang aneuëk baik aneuëk manyak. Tuhan Maha Tahu han geujok aneuëk bak ureuëng agam. Meunyoe geujok aneuëk bak ureuëng agam, hai teumeung udeb aneuëk meusaboh. Hana patéh lôn peugah, neutes meunyoe kon, maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh aneuëk lhée boh. Nyan lhée boh aneuëk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung jak beuet sampoe rayeuk meunyoe bak droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe neuh, tinggai aneuëk lhée boh. Iteumeung meuglang aneuëk nyan, ipajoh ié idong keudroe teuh beungoh. Hana geuteumeung peureumeun aneuëk di ureuëng agam, asai seupôt geuseugot ôk aneuëk beulagée aneuëk amplam leumo lieh, nyan Honda Beat saboh teuh seupôt, aneuëk iteubiet glang-glang lam punggong, ka iteubiet keudroe aneuëk geupeureumeun nyan. Jadi nyang peutimang aneuëk ureuëng inong, maka geuboh nan Amanah tukang peutimang aneuëk manyak. Kullu mauludi yuladu alal fitrah. Aneuëk nyang lahé nyoe beureuséh mi. Jadi pulang keudroe neuh. Jadi di sinoe kheueh memerlukan ilmu agama kepada ureuëng inong. Maka mak dan ayah sekalian, syarat-syarat ureuëng inong beukeuluwarga, nyang pertama geuyue piléh lam agama ureuëng inong beugét keuturonan. Karena pakon? Keuturonan peunteng. Jameun ureuëng Pidie lôn peugah beuh. Nyoe droen teumasok Pidie, entah na buet hana teuseurah, tapi lôn thon 62 i Garot tinggai lôn. Ureuëng Pidie jameun ijak meurantau aneuëk geu Kuala Simpang. 10 thon iwoe, watée iwoe ka na dara barô jih. Ka lheueh kutunangan ngon aneuëk apa keu apa i sampéng rumoh. Nyan ban. Geupeukawen aneuëk ngon ureuëng laén, pakon iseutôt keuturonan. Maka Abdullah geupeukawen ngon Aminah, saboh nek ureuëng nyan, keuturonan geuseutôt. Nyoe jinoe hana lé seutôt keuturonan, nyang peunteng inong bubaheinol, keuieng bupai, doa beujak adée u meuteureutoh boh, ka jeuet bijéh hana beureupeulée seutôt lé uroe nyoe. Nyoe ban cara keureuja. Padahai geupeugah, "Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum." Ladang teumpat tanom aneuëk kah nyang keu ureuëng inong. Kaum muslimin nyang berbahagia geuyue piléh keuturonan beugét bak ureuëng inong. Nyang keudua barô geuyue piléh mi dan ayah sekalian nyang na harta. Nyang na harta geuyue piléh cit mi dan ayah sekalian, karena harta nyan manfaat untuk keupeurjuangan agama. Nyang keulhée nyang gét rupa, nyan geuyue piléh lam agama, maka ureuëng inong geupeugét lé Allah daripada rusok ureuëng agam geutarek, geuolah droeneuh, kulét neuhalo, aneuëk jaroe neutirot, badan neugét, beuntuk badan keumang uyueb, rayeuk ubeuet u ateueh. Ci meunyoe geupeugét lagée ureuëng agam, ubeuet uyueb raya u ateueh lagée eungkong meunan. Amai meuta-eu pih teuneujak bak jalan. Nyan kalon contoh Allah peugét, meunan cit kulét geupeugét, nyan kulét halôh geupeugét. Pakon geupeugét gasa kulét ureuëng inong? Teuh gata-gata jeuet tagaro-garo ju ngon kulét geuh nyan. Halôh geupeugét. Ureuëng inong geupeugét bak rusok ureuëng agam, ngat cinta ureuëng agam kepada ureuëng inong. Watée lôn dakwah i Kuala Simpang thon 82, peresmian pajak pagi Kuala Simpang, ipeugah lé awaknyan beungoh-beungoh iajek lôn. Lôn seuring that iajek mi lé ureuëng, sabab lôn ureuëng meukat ubat. Nyang watée lôn peugah ceurita tsunami Aceh kon bala, lôn meusumpah-sumpah di ateueh Quran 37 tsunami kon bala, itanggapi lé awaknyoe lam HP, bak YouTube, ikheun keu lôn beurangkapeue. Peue neupeugah Teungku Gasém, droeneuh ureuëng meukat ubat, peue neupeugah keu agama, neumeukat ubat keudeh, peue neupeugah nyan kon bala, ipeugah. Lam HP ipeugah, lôn hana lôn tanggapi, lôn iem droe lôn, bak meunan keudeh. Peue nyang ipeugah, ipeugah keudroe meurok iéleumé. Paih tapike nyan, ilôn lôn jeuet meusumpah teuntang teungoh tsunami kon bala lôn peugah. Ka kapeugah i ka bala, ka keu bala hana lôn peureumeun. Sabab ilôn bangai kira meulôn beuet hana ipeugah. Meulôn beuet tan peue neupeugah nyan. Hana lôn beuet bak ma jih, bak ureuëng laén ka na lôn peugah ilôn. Ka nyan lé, peue meucéh ma jih sabe teubiet bak teulok nan tabeuet tanyoe. Meuhana tabeuet kiban tabaca Quran. Awak nyan mi lôn tapi hana bangai-bangai that pih. Nyan pesantren Samalanga nyan nyang pada dasar jih atra dunek lôn nyan Teungku Hajah Hanafiah. Dunek lôn Teungku Hajah Hanafiah nyan geupeukawen aneuëk ngon almarhum Abon, Abon Labuhan Haji. Aneuëk Abon Adib meukawen ngon Waled Hasanun uroe nyoe. Waled Nun Samalanga meukawen ngon aneuëk Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilôn nyan. Tu Bulukaini Tajungan aneuëk kumon lôn. Yah Cot Trueng, ayah Min Cot Trueng nyan meuribée murit uroe nyoe. Meu'ah lôn tuan peugah, meunyoe na pertemuan ulama, meunyoe hana trok Yah Min, hana sah lom pertemuan. Nyan ma Yah Min a lôn, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Nyan, bék salah. Teuma karena lôn gasien ikheun meurangkapeue keu lôn. Ipeugah ka pun jak beuet keudeh pulang puléh. Ilôn lôn jeuet meusumpah mi tsunami nyan kon bala. Sabab hana bala lam donya. Meunyoe na bala lam donya, meu'ah lôn tuan peugah, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad beutôi geubri bala lé Tuhan keu umat laén. Dan na nabi laén geumeudoa, "Ya Tuhan, umat lôn kreueh that tangkurak, woe keu pulang keudroe." Geutak ngon geulanteue lé Allah, geupeujeuet keu bue kawöm Nabi Daud, geupoh lam laôt kawöm Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad watée trok u Taéh ipoh patah igoe-igoe, treun malaikat, "Izinkan keu lôn Muhammad ngaku gulong awak Taéh ka ipoh droe." "Bék," kheun Nabi. Jaroe Nabi lagée nyoe geupeugét. Darah meuheu rhot, geutampung bak paleuet lagée nyoe lé Nabi. Meunyoe rhot keudeh bak tanoh jimeusumpah tanoh, dikorbankan segala-galanya demi Nabi. Jadi geutheun paleuet Nabi lagée nyoe, bék rhot darah di ateueh tanoh. Kemudian treun malaikat, "Izinkan aku gulong." "Bék," kheun Nabi. "Pakon teuma?" "Kiban cit, Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi peutunyok keupada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Kan hana geulakée bala lé Nabi keu umat Muhammad. Watée geujak sambot Khalid bin Walid di Taman Kuburan Pahlawan, goyang kubu bui teubiet, neupeuriksa lé Nabi kubu ureuëng Islam. Teunyata peue sabab bui teubiet, tetesan iek lam seuleuweue hana geuthée mumé lam seumbahyang. Geutadah jaroe ateueh lé Nabi, "Bék neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malée lôn umat laén. Uroe akhirat neuseksa umat lôn ubena kuasa Droen." Habibullah kekasih Tuhan, maka hana lé bala lam donya mak. Meunyoe na bala lam donya, mi, nyan ureuëng maté, ureuëng Aceh jahé maka tsunami bala. Soe leubeh paléh ureuëng Aceh ngon Yahudi, ci neupeugah that. Pakon han geubri keu Yahudi bala lé Tuhan, keupeue Aceh meunyoe neupeugah bala? Nyang maté barosa keunong tsunami aneuk-aneuk manyak balahé nyan, peue bala teuma jih nyan? Ka sapat ngon geutanyoe kiban maté jih, teuma uroe akhirat meukleh-meukleh jih ngon geutanyoe. Hana meusapat cit. Nyang keujeuet maka lôn peugah kon bala jih, hana bala lam donya mi. Kaum muslimin berbahagia. Nyan mak dan sekalian, sabab meunoe geupeugah. Meunyoe tapeugah bala, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, meunyoe tameuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lhée teuh bak u raya óh nan panyang, nyan bala ureuëng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan lé Tuhan, óh na uroe han jijak moto lé Medan, ka abéh meucaru-caru ngon boh gob lom. Hai di Medan meuputa jaroe jong ureuëng meuzina, kiban jak moto nyan. Ka jeuet atra nyan bék bak u sapo ka lagée mi lam rak dong, kiban cara nyan. Geupeugah lé ureuëng, ya, inoe mantong nyan ureuëng meuzina, ya Aceh hana geupeugah, peue cit hana ya Aceh. Na peulisi syariat geupeugah, pane na ureuëng meuzina di Aceh. Nyang idrop barosa ilang that jihuköm 12 thon sampoe ngon malam nyoe gohlom lheueh. Soe nyan? Peulisi syariat tukang peulaku inong gob. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina, peujabat make lepen, make mangat meuzina. Asa ka jeuet keu peujabat, ka lheueh RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban dan neupeuglah kita pisah ié ngon keuh nyan. Ya gohlom jeuet keu peujabat, beutôi inong ma teubi saboh dak kèk-kèk lapang bacut, tatong ngon aneuëk teuh peureulèe. Ata jeuet keu peujabat, keupeue lom ka meukawen nam boh teuteupô. Nyang keujeuet ureuëng agam meukawen beuleu-leu ju raseuki, nafakah tabi raseuki mita keudroe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya óh nan panyang. Sigoe-goe tadeunjak u Banda Aceh. Inoe keudeh udeng keudeh tahu meusigoe uroe kan ka trok. Trok keudeh taseutôp LRT hon jak bang, hon jak u Banda that nyan pu. Nyan ka tanyan uma barang ahlak droen mantong jeuet. Ka han mungken takeubah nyan tajak u Banda. Teudoh ka iboh lé asèe u Meureudu dang taseutôt nyan lom. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan mim phon jih na asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Gét tapeubuet, gét geubalah, brok-brok geubalah, pajan geubalah. Uroe akhirat, i donya hana. Peue pasai Tuhan geujak ilanya hamba geuh, ci peugah. Ci peugah that. Meunyoe na peunganiayaan Allah teuhadab geutanyoe uroe nyoe, bateulah surat rahman Allah, bateulah sifeut rahman Allah Taala, kasih sayang. Sifat rahman keu semuanya. Banggali jak meudoa bak punggong leumo, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Ibeudôh Cina meudoa bak apui, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Pakon han geulanya teuma awaknyan, hana peureulèe lam donya nyoe. Donya ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya ladang teumpat udép akhirat. Qulil haqqu mir rabbikum, kebenaran dari Allah. Ka meuiman, ka meuiman, han ka meuiman beujôh blah geuh, faman, qulil haqqu min rabbikum, faman syaa falyu'min, wa man syaa falyakfur. Keubeunaran di Allah, ka meuiman, ka meuiman, hana meukeukeutan keu keudeh. Nyoe watèe mugreb itu bak meulasah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keupeue nyan? Maha suci Allah, miseue bèk takheun lé keu geuhnyan maha suci, peue hana suci teuma nyan. Bèk neukheun lé meusidroe neuh keu geuhnyan suci. Suci Allah Taala. Nah, meunyoe suci geuhnyan, peue sit tasurak lé beureutoh mimiet watèe mugreb keupeue? Keupeue tasurak watèe beureutoh subhanallah, subhanallah, keupeue? Ka hana teupeue. Takheun keu geuhnyan subhanallah watèe mugreb maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun keu geuhnyan 'oh mugreb subhanallah. Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, nyan kan Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyan keuh jeuet mi mah lôn tambah, peue nyang tamubuet kon keu Allah, keu droe teuh. Bila berbuat baik geutanyoe sedang Allah maksud memihak kepada tanyoe untuk geubri ruang kita berbuat baik. Allah hana masalah ngon droeneuh. Nyang keuh jeuet hana geubri bala lam donya mak. Lôn peugah, meunyoe meunan tsunami nyan kon bala. Peue sit takheun? 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Teutiek-tiek bangke ureueng Aceh di ateueh jalan lagèe bangke asèe. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Tiep uroe dipeurkosa ureueng di Aceh. Perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 1867 droe ureueng Aceh hana meuho manyét seulama 32 thon dak ngon singoh. Nyang keuh jeuet nyan, peue meunyoe meunan, mi dan ayah sekalian, meunyoe meunan tsunami kon bala, itreun manusia donya beukali-kali dijak peudamé RI ngon GAM bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkura han item damé. Keurija keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8, teupat uroe Minggu thon 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeurija lé Tuhan, maté ureueng 250 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun mak, seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagian ureueng Islam di Aceh korban nyawa ngon habéh harta. Nikmat ubena ureueng Aceh nyang na di Aceh. Di gohlom tsunami aneuk miet gampông peuduek ijak u keudè u Teng Gadeng. KTP bak dhoe, até iwoe tapak bak rueng keunong. Lé tsunami na lom jipeugah that. Nyang keuh jeuet maka tsunami kon ujian kon bala, seungsara membawa nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi keu kah ka syukur ngon kutamah kheun Allah. Seandainya bansa Aceh uroe nyan isyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudeumi Allah lôn siteungoh Aceh merdeka. Aceh hana preh lé merdeka, hana lé merdeka. Perjanjian Aceh kon merdeka. Perjanjian Kosovo awaknyan merdeka. Janji merdeka. Maka peugöt partai politik ujong referendum. Aceh phon kon geumeujanji di Helsinki kon merdeka. Otonomi. Otonomi meujanji hideh. Maka peue tatun merdeka uroe nyoe. Kaum muslimin nyang berbahagia. Tameujanji kaméng, kiban talakée tatunggée leumo ngon sipak nyan. Nyang keuh jeuet mak dan sekalian asoe syurga, otonomi nyang perjanjian kon masalah merdeka. Nyoe nyang talakée. Maka Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006 nyang ijanji lé Indonesia, seandainya jibi nyan beupeunoh keu geutanyoe, bèk ibi lagée meujanji, siteungoh Aceh merdeka. Maka geutanyoe hana syukur nikmat. Lheueh lé tsunami terjadi, timbul perdamaian, sombong bansa Aceh leubeh daripada Abu Idum. Nyang keuinan barô, "Wala in kafartum," rupanya ingkar ka kheun Tuhan. Kucok pulang. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun wa kullu na'imin la mahala tadailu." Perbuatan kon karena bateue, nikmat kon bak teumpat gadôh. Tuhan hana sulet, "Innallaha la tukhliful mi'ad." Tuhan tidak pernah mengingkari janji. Nyoe keuh saboh langkah treuk rot ulama singoh bahagia Aceh. Nyoe keuh nyang peureulée lôn ajak ureuëng bék mupake. Sudahlah. Watée pemilu, pemilu keudeh bék nyak meukab. Nyoe ureuëng ka meukab pemilu watée piléh presiden, ureuëng nyan ka mupake ureuëng Aceh. Ui, jak piléh Jokowi, Jokowi kon PKI. Soe peugah Jokowi PKI? Awak Prabowo, meunyoe Jokowi PKI, Prabowo kon PKI jih. Hai menteri Jokowi kon PKI jih, meunyoe jih PKI, PKI ka gura. Ureuëng Aceh cit meunan, ureuëng Klo dum baét pike. Nyak ureuëng Aceh meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa, 1867 droe ureuëng Aceh hana meu-ôh manyét. Buet tho nyang ci peugah that. Nyang keujeuet ureuëng Aceh uroe nyoe ipeulaku ma teungoh ipoh yah lutai meungon, tapeugah gét that akai na sebagai ureuëng nyan. Nyoe keu lagée nyoe ipeungeut sabé lé gob, bék salah. Tanyoe hana carông-carông that. Igob sikula politik ijah, nyoe ureuëng Aceh politik lagée ibu roh lareng ngon tiap-tiap lôn meurahô ban plueng-plueng. Nyang keujeuet mak dan sekalian bék mupake teuh pemilu. Keupeue tameukab nyang lagée piléh presiden baroesa. Ilôn ilakée poh lôn-lôn padum ulée gli. Bak lôn ilôn hana tujuan lôn bék mupake. Ku, tapi lé ada Jokowi ngon Prabowo kon saban pun tamupake. Peugah hanjeuet keu Prabowo beuna pulen-pulen. Lôn peugah di ilôn nyan rab beungéh keu lôn. Beungéh pakai ilah ka pakai meuleueng lôn. Ilôn hana lôn tem ata nyan bah meunan keudeh. Jadi peutinang lôn lurus man soe tapiléh nyoe teungku. Peue tapike geupiléh ka hék taseumiléh nyoe lagée duek-duek droe. Peue tapike geupiléh. Tiap piléh pluek-pluek aqua teuh beungoh na péng 2000 sikilo. Peue gadoh geuseumiléh uroe teupeu. Hai nyan bukan ka hék taseumiléh nyoe lagée nyoe duek-duek droe. Peue tapike geupiléh. Dan pakai ngon cara. Nyoe kali nyoe di Aceh le partai lom bah beuleu keudeh. Nyoe ka kabuet lom ureuëng atai le partai, le that partai di Aceh. Le that partai di Aceh. Nam deh saboh mantong ni dia peulo dia. Pane meupeuleu ngon partai. Partai bah beuleu keudeh hana peue partai politik. Kawé bacé pakai cangguek. Kawé geuseungko pakai glang. Kawé kaka pakai udeueng. Kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ikam urot droeneuh. Nyan keuh bah beuleu keudeh partai politik nyang piléh teungku, piléh teungku. Piléh ureuëng carông, piléh ureuëng carông. Partai bangai, piléh nyang bangai. Hana masalah nyan. Atai trok u parlemen, bék geumeupaké ureuëng nyan. Geupeurapatkan barisan, geutuntut atra Jakarta peue nyang ka pernah beujanji. Leubeh göt, tapi nyang jeuet keu masalah, atai trok u parlemen geumeukab lagée asée rupah tuleueng, nyan inan salah. Peue salah rakyat, kan salah kan nyang geumeuyeueng nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi geutanyoe Aceh ureuëng sudahlah. Politik nyan silagai nyan, politik bloe 1000 bayeue 60.000, himie peubeudôh asée. Bloe lhée na meuti Vietnam lhée nyan politik. Politik peugah mai, peubuet mai, ka lagée peugah ibu. Peue dak meupaké teuma. Nyoe kali nyoe mi dan sekalian, ulama nyang man Aceh singoh nyang teuh ulama geubagi lom. Bék neupike ulama kon ureuëng, meunyoe ureuëng ulama droeneuh ureuëng, lôn pih ureuëng, peue jeuet ka ulama teuma. Ulama ilmu, al ulama'u warasatul anbiya, ilmu pewaris nabi. Siapa yang mendapat ilmu pewaris nabi, dialah sebagai pangkat ulama. Jadi mi ulama nyoe pangkat, nyang waréh nabi nyang pakiban, nyang peuseulamat umat. Ibeudôh ureuëng inan ateueh rumoh droeneuh, 100 boh iba tuwa. 100 droe ureuëng. Paih inan teut, trok ulama keunan. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Nyan nyang waréh Nabi, "Ud'u ila sabi rabbika bil hikmah." Han tutong rumoh droeneuh gara-gara haba geuh nyan. Nyan waréh Nabi. Tapi jinoe kadang-kadang meu'ah lôn peugah mangaku diri ulama, treng gadeng ngon peuduek meupaké gara-gara haba ulama. Nyan kon waréh Nabi nyan. Fitnah keluar dalam mulut. Nyoe singoh terbagi atra nyoe. Jadi geutanyoe ngat na pengertian peureulée tapeugah, beumuphom, kaum muslimin berbahagia. Sabab uroe nyoe macam ipeulaku, agama ipeubloe jinoe. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, maka tanyoe peureulée peubeursatu ureuëng Islam ngon ilmu tameusaboh, bék meupaké deungon ilmu. Sabab ilmu nyoe lhée boh hana saban-saban. Coba lôn keumbali lom keupada Muhammad. Kaum muslimin yang berbahagia, Abdullah, ayah daripada Muhammad, hamba Allah. Amanah, ma Muhammad, terpercaya. Maka ureuëng inong geujok ureuëng aneuëk bak ureuëng inong geuyue peutimang. Ureuëng inong beuna ilmu agama. Pertama, mi gét keuturonan, keudua rupa, keulhée harta, keupeuet ureuëng inong beuna ilmu agama untuk peutimang aneuëk. Meunyoe hana ilmu agama, nyoe musém nyoe bék ilée aneuëk lakoe hanjeuet peutimang, cre ureuëng gara-gara lawét nyoe ngon HP luar biasa. Cre, cre inong dum gara-gara ngon HP. Bak ureuëng inong hai hana geudong peutimang, hana ilmu agama. Ureuëng agam bék neulawan, ureuëng agam kreueh geupeugah lé Allah Taala. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng inong geupeugah baroe ureuëng agam. Watée bunoe lôn peugah bunoe ka tuwoe ka jiôh that lôn gisa, han meugisa lé. Nyan masalah di Kuala Simpang ipeugah Ipeugah bak lôn, geupeugah bak lôn, peugah lôn, ureueng inong geupeugah bak rusoh ureueng agam, beungoh-beungoh sira jép kupi ipeugah bak lôn, "Teungku, ureueng agam phon meurusok sikrek." "Hana," lôn peugah lôn. Tapi meunyoe hana nyang neupeugah bunoe droeneuh geupeugah bak rusoh ureueng agam, ureueng inong bak rusoh ureueng agam, kiban neupeugah meuhana kureueng rusoh ureueng agam. Lôn peugah ilôn kah leumo puntông na tom ka eu lôn tanyong. Na ipeugah watèe jitoh aneuk na puntông aneuk-aneuk lagèe mai. Hana ipeugah. Oh, geupeugah lé Tuhan ureueng inong geupeugah bak rusoh ureueng agam, ka rusoh ma, yah kah geutrang keu ma, lôn peugah ilôn. Rusoh Nabi Adam geupeugah keu Tuanti Hawa. Nyang yah ngon ma keuh teutap falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Nyan ban lôn peugah ilôn. Iya nyang meucrét-crét cit jeuet keu mak ngon keu yah keuh. Ilôn seuréng ibantah-bantah lé gob. Sigoe pernah keujadian mi lôn peugah ilôn. Keujadian sigoe. Itanyong lé ureueng pat neuwoe, lôn woe bak rumoh maté ilée lôn peugah ilôn. Pat neuwoe, lôn woe rumoh maté ilée. Itu ureueng awak laén bèk neupeugah-peugah nyang kon-kon, Teungku, hana ureueng maté ilée inoe i Aceh. Ureueng maté meunyoe keu iték tanom, nyang ilée hana ipeugah. Boh meunyoe hana ureueng maté ilée, kacok moto lôn, kapeuék mama, kajak u Jeunieb, kajak eu na peue hana. Trok keudeh jak u Jeunieb, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe jak kalon ureueng maté ilée, Pak Teungku, jak aju likot rumoh i Darwis nyan. Keudeh hana jiôh bak simpang inan rumoh ureueng maté. Jak aju trok keunan, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe jak kalon ureueng maté ilée, Pak Teungku. Nyoe keuba rumoh nyoe, teuma hana ilée goe, nan gampông lé. Nan gampông lé ureueng maté sinan. Miseue woe droen, dai lôn pat woe cupo, lôn woe ureueng maté ilée, jaweueb. Na salah nyan? Bui nyan na itong haba, kon salah tanyoe. Nyang meusti lagèe ipeuduek, pan woe, woe ureueng maté ipeuduek. Ipeugah lé ureueng, hana ureueng maté ipeuduek. Ureueng maté meunyoe iték tanom, trok keunoe kana. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jadi ureueng kadang hana itong deungoe haba, ipeufép tanyoe biasa nyan. Jadi mi lôn peugah baroe, meunyoe meunan nyang keupeuet ureueng inong beuna ilmu agama. Ureueng agam neuhadapi ngon ileumèe, bèk ngon keukuasaan, sabab ureueng agam kreueh. Tacok aneuk batèe, tapeuduek keu bantai, taéh meutamahan teungeut, keuba kreueh batèe ngon batèe. Kreueh teuengkurak, batèe kreueh. Bantai tapasoe gapeuh di dalam, tapeuduek lewat teungeut. Ureueng inong harôh beuleumbot deungon suami. Ka umi nyoe ngon ileumèe peureulèe. Hana patéh ureueng agam uroe nyoe ka lagèe ureueng agam jameun. Ureueng agam jameun poh 8 malam ka geuwoe u rumoh geuéh, bugèt cot bak idong. Ureueng agam uroe nyoe hana geuéh lé watèe uroe, watèe malam, watèe uroe geuéh. Inoe malam keurija dum ureueng agam, poh 3 malam, poh 4 beungoh barô woe i keudè. Jak u blang ureueng jikon jak meu-ueh uroe, jinoe malam meu-ueh. Nyan jak keu meukoh uroe jih uroe, jinoe malam. Koh ôk jinoe uroe jih uroe, jinoe malam koh ôk. Peugöt honda inoe i Teng Gadeng, uroe jih uroe, jinoe malam. Inoe buet malam geukeurija uroe, buet uroe keurija malam. Éh barokon watèe malam. Jinoe watèe uroe éh, malam meujaga. Poh 4 beungoh geuwoe u rumoh. Trok uroe u rumoh droeneuh ka teungeut, nafah ka mubèe, ka geuéh ganyang-ganyang i sampéng droeneuh. Singoh beungoh jaga, beudôh abéh aneuk jak sikula, barô geukeurija atra malam nyan. Nyang keujeuet buet uroe keurija malam, buet malam peubuet uroe. Buet ka balek-balek keudroe, hana peubuet lagèe peuraturan lé. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyan ci neudeuet lakoe teuh geuho teungoh malam. Oh, na poh 3 malam, oh, pulang bulan, geusipak nyan. Nah, pep, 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 geusipak. Ban neuklik teuh geusipak, ka neuklik, klik ju lom, aku gila bataku, klik ju, klik ju. Nyan, itu. Tapi ci meunyoe ngon agama ada peutimang nyan mi. Ureueng agam neupatéh sifeuet ureueng agam meunyoe mangat le lot, meunyoe gèt le hawa. Nyoe ureueng agam. Meunyoe gohlom meurumpok droeneuh dan teunak siuroe dua goe geukhém, hana beungèh geuh. Alah, adik itu pun marah, nyan padahai ka khém teunak. Tapi bang ka jeuet keu peurumoh, ka na aneuk meudua boh nyang inan ka salah bang keunong, ka ubeueng keu ka rayeuk beulangong, ka khém teuh hana pah, ka tabeuet kuah, ka hana gleh irah ija, meureuh that bai magun. Cit ka salah nyan, maka na aneuk meudua boh nyoe sifeuet ureueng agam. Hana patéh singoh neutes meunyoe kon. Tagun bu singoh mi boh lam piréng watèe beungoh pugoe lakoe, jak boh sarapan, jak sarapan lé. Geubeudôh geurah muka-muka geujak bak ija makan geupajoh bu, ban geusudok bu, ôk neupeuduek bak ôk siôn neutarek neupeuduek inan bak sendok. Ban geusendok bu, geubeuet sendok meukaleueng jih ôk siôn. Keunoe ka jak ilèe. Nyan putra, meureuh that ka magun. Pingan geuproh droeneuh geuboh paleuet uap ôk lam piréng. Nyang beuklam boh-boh langôi lam babah, meulafah hanjeuet geupeuleueh. Hana beungèh sabab peureulèe droe. Nyan sifeuet ureueng agam. Meunyoe kon ngon ileumèe neupeugöt hase mi, maka meunyoe ureueng agam geuwoe poh-poh 3 malam, neubeudôh droe neutui seumayang, seumayang tahajud. Neuklik dalam musala. Lhèe goe neupeugöt pasti geutanyong pakon ka klik. Pas neujaweueb supaya ngon gèt akai. Tapi meunyoe neulawan ngon kekerasan nyang utama, nyang keujeuet aneuk mi lôn peugah bak droeneuh, geujok bak droeneuh ureueng inong lé Allah Taala, geujok aneuk bak droeneuh untuk peutimang. Kullu mauludin alal fitrah. Aneuk nyang lahé beureuséh, kaum muslimin berbahagia. Óh lheueh nyan saboh treuk ureueng inong han geubi meukawen bak geutanyoe agam, inong meunyoe hana bangsawan. Pilar Nabi peuet boh bunoe. Basyaron, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi Nabi saboh sifeuet nyang harus al-a'radul basyariyah. Nabi harus berperangai dengan perangai manusia. Kon wajéb perangai manusia bak Nabi, harus. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, mak dan ayah sekalian asoe syurga. Jadi nyang halal nyoe tamita ureueng inong nyang saboh teurakhir, nyoe geuyue mita ureueng inong geuyue peukawen nyang bangsawan. Inong hana bangsawan han geubi meukawen. Han geubi peukawen ureueng agam, geumeukawen ureueng agam. Nyang toh inong bangsawan, kon aneuk ulée balang, kon aneuk habib, kon aneuk bupati. Nyang geumaksud deungon bangsawan mi, deungoe bacut lôn tuan peugah, nyoe ngat meudapat ibnu halalun, ngat sesuai dengan harapan Allah dan Rasul, Abdullah yah Nabi, Aminah ma Nabi, keupeue tujuan. Jadi mi nyang geukheun Abu, kaum muslimin berbahagia, aneuk nyang, inong bangsawan, lôn ngon droeneuh ngon aneuk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah. 2 thon treuk. Sigohlom meunikah, lôn ba tunangan ilée. Nyoe buet nyang geularang lé Allah Taala, nyoe keunyoe nyang geupeubuet lé ureueng Islam uroe nyoe. Padahai Allah geularang, "Wala taqrabuz zina," hanjeuet peutoe ngon buet zina. Allah hana geutham hanjeuet meuzina, cuma nyang hanjeuet toe. Jadi mi han geubi peutoe. Tunangan aneuk uroe nyoe peutoe ngon zina, buet nyang geularang lé Allah. Zina dua macam. Zina kréng, zina basah bertemu dua khatan, zina kréng bertemu dengan mata ngon mata, bersentuh kulit ngon kulit, nyan geukheun zina kréng. Zina basah bertemu dua khatan. Jadi watée lôn ka tunangan ngon aneuk droeneuh, tieb malam minggu lôn jak u rumoh. Itanyong lé ureueng, "Teungku Kasem, peue buet u rumoh nyan sabe?" "Hai tunangan geuhnyan, tanyoe hanjeuet tajak keunan, meunyoe geuhnyan peue masalah." Jadi ka bebas ngon ureueng gampông, ma iseunang keu lôn silakan, ayah pih lagée nyan. Jijih ka baroe ka galak keu lôn. Até trok lôn geukheun lé ma, "Eh, Teungku ka geujak." Hai tamong Teungku, tamong, duek inan, beudôh ma, peugah pugoe bak ayah, jak u keudè droeneuh ilée Teungku ka geujak, bèk ban sinja ka neuéh. Beudôh yah teubiet jak u keudè, beudôh ma teubiet jak keudeh. U likot ima teubiet, jak teubiet ukeue, tinggai lôn ngon aneuk droeneuh i rumoh. Duek peugah haba saboh kursi tunangan. Tan, tan, a, tan, tan, a, peugah haba. Saboh malam, ujeuen jitôh, listrik maté, ban moto lôn buco, jeuem ka poh 1 malam. Geukheun lé mak, kapeugah bak Teungku kayue éh sinoe bilé kabi woe kajula. Na singoh beungoh geuwoe. Ibeudôh aneuk ya peugah, geupeugah lé Teungku, geupeugah lé mak. Han geubi woe Teungku yue éh inoe mantong. Jeuet geupeugah. Cit nyan, cit nyan nyang tapreh ka barokon tajak-jak. Man bai peugah kan ka jeuet aju nyang pucok di siang ulam tiba lagée ureueng peutaba ié keu buya ka jeuet. Éh bak lôn ka ma ujong jéh, jih ka ma ujong nyoe, mi mak keu mak ka ma hideh. Nyan bandua sadar, sadar bandum. Iblih ijak bak lôn isah. Uroe nyoe pih atra kah, singoh pih atra kah. Untông na keuseumpatan baik, pajan lom. Trok-trok pintoe lôn tamong u dalam. Mai geuthée tapi hana geupeurah teupeu. Tamong u dalam, bertemu lôn tuan ngon jih, terjadilah perzinaan. Sebab Tuhan geularang hanjeuet toe ngon zina. Man geupeugah lé ureueng, "Man droeneuh Teungku, Teungku Kasem, nyoe lôn Teungku." Nyoe malam nyoe hana lôn woe, mantong muda lôn. Geukheun Teungku, geukheun lé ureueng, "Teungku Kasem bèk kabi woe lé, kayue éh inoe keudeh kajula. Kapeuéh bak rumoh panitia, tapi bèk kapeuéh luwa ikat ulée jamoe. Kapeuéh dalam jeuet sapat ngon dara dua geuh. Ngon hana peue sabab Teungku." Meunurot droeneuh mak, jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan? Ha, kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe teungoh beuluka ngon tumpong, ngon nyan hana peue ya peugah Teungku keunan. Mi dan sekalian, asai toe roh meukeureuja, terjadilah perzinaan, rot manikam. Syekh Barsisa 1000 droe murid terbang lam angkasa. Kaum muslimin berbahagia, tapi aneuk rakyat gob geupeuraya pruet. Leubeh-leubeh uroe nyoe, nyoe uroe nyoe. Uroe nyoe mi, lôn peugah bak droeneuh, moral generasi Islam ka abéh anco mamandum uroe nyoe gara-gara nyoe, hai. Nyoe gara-gara nyoe. Nyan bèk neupike pakiban, luar biasa bahaya. Nyan. Nyoe meu'ah lôn tuan peugah. Aneuk dara geutanyoe nyoe HP ipakè, aneuk agam nyoe HP ipakè. Yah i rumoh geusôk luweue lhèe lapéh, jakrong peuet lapéh, geupinggang guni-guni lom. Bèk deuh atra nyan bak aneuk geuh. Na aneuk dara geuh meulhèe boh i rumoh, Pakèk guni-guni bèk deuh atra nyan bak aneuk. Aneuk geuh HP nyoe ipakèk. Meunyoe aneuk dara geuh ipakèk HP nyoe, peue bak neupike lé droeneuh hana atra ayah lam HP nyoe? Na, memang kon atra ayah, atra gob. Ma atra gob han saban ngon atra ayah jih, peue atra gob meucabeueng atra ayah jih bulan meudeh gatiang listrik. Ci neupeugah that. Óh lheueh nyan mi meu'ah lôn peugah taéh lam kama ideh, itanyoe taéh ngon ma, iteunah puang até lam lampu kunci pintoe-pintoe. Iji sagoe jih éh sidroe, nyoe HP bak jaroe. Peue nyang tapeusaneut ngon ma jih, na bak HP nyoe iteupeue ié lé jih. Memang kon ma jih ureueng laén, ma ureueng laén hana saban ngon buet ma jih, kon saban jih nyang puna beda-beda aja tanyoe cara keureuja. Ci neupeugah that. Nyan keuh jeuet uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, moral sudah rusak sekali. Maka hasil polling di Indonesia, hasil polling di Indonesia nyoe, kekerasan seks, kekerasan seks yang terjadi di Indonesia uroe nyoe nomor 2 setelah pesantren, astagfirullah, nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Kekerasan seks uroe nyoe terjadi setelah nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Teuma meunyoe bak pesantren ka abéh rusak moral generasi, ho tamé aneuk geutanyoe lom, ci neupeugah that. Hana hireuen lé, saboh-saboh pesantren lapan ipeurkosa aneuk murid, nam ipeuduek, pencabulan. Macam-macam terjadi keudroe. Nyoe ci, nyoe akibat. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, aneuk dara tapeutang tamong tantra ngon polisi, uroe jih syarat mutlak ilakée, syarat mutlak ilakée perawan. Aneuk dara ngon itamong tantra polisi wajéb perawan. Tapi uroe nyoe hana lé butuh perawan. Aneuk dara tamong tantra polisi tidak butuh perawan. Karena aneuk dara 80% hana lé perawan. Nyoe akibat. Nyang keu jeuet mak lôn peugah baroe hana peue tapeugah lé uroe nyoe, moral sudah rusak semua. Moral nyang keu akhlak jih. Nyoe keureuja Yahudi bandum nyoe, trok keunoe dua baroe trok bak neupike han trok. Jadi kaum muslimin mak dan sekalian ka terjadilah perzinaan. Watée terjadi perzinaan, lôn ngon aneuk droeneuh buleuen pertama hana datang kotoran. Lôn bi ubat han berjalan. Nyan lôn bi lom ubat buleuen ukeue, 2 buleuen berturut lôn preh hana jalan kotoran jih. Peugah bisik bak keuluwarga meunikah deungon seugera, bék malée Teungku Kasim. Reuncana meunikah 2 thon treuk, meunikah deungon seugera. Ka peunikah. Nikah lôn ngon aneuk droeneuh sah mak. Lôn meunikah ngon droeneuh sah. Tapi ingat, aneuk lam pruet nyan teutap bajeueng. Bila lahé aneuk agam singoh lam pruet nyan, 1000 rupiah hana wajéb cok pusaka iji bak lôn, karena aneuk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah. Tapi meunyoe lahé aneuk inong, hasé di luwa nikah, óh lheueh raya pruet ma jih barô lôn meunikah, lahé aneuk inong, seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih payah lôn meunikah dan sah nikah ngon jih. Karena ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih, walau nyan aneuk lam tuleueng lôn sekalipun, sabab hana geubi keu lôn lé Allah aneuk nyan. Keumudian lahé inong, lôn bi bu, lôn peusikula, rayeuk dewasa, ibeudôh ureuëng agam ilakée meukawen, hana lôn peugah nyan aneuk bajeueng. Meunyoe na lôn peugah, meunyoe na ureuëng laén peugah, ureuëng laén lôn pakat, lôn poh lé lôn, keupeue jak peumalée-malée lôn. Tôb seribu bahasa, hana peugah nyan aneuk bajeueng. Trok linto barô sambot deungon baék, mé bak keuwakét. Baék lôn peunikah ataupun lôn bri wakilah bak keuwakét. Lôn peunikah pih hana sah, lôn bi wakilah pih hana sah. Geusambot lé keuwakét geupeunikah, hana sah nikah awaknyan dua. Jiéh sapat jimeuzina, lahé aneuk limong boh, ban limong boh bajeueng lom. Keumudian mi aneuk limong nyan jipeukawen lé jih rayeuk singoh, saboh-saboh limong, 25, ban 25 bajeueng. 25 nyan ipeurayeuk lom, ipeukawen lom saboh-saboh limong, 125, ban 125 bajeueng. Sehingga bajeueng, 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 bajeueng sampai kiamat donya bajeueng. Maka watée peristiwa 32 thon konflik Aceh uroe nyan, lahé aneuk bajeueng di Aceh 416 droe. Nyan keuneuk kira. Nyan meunyoe watée nyan bak lahé uroe nyoe kan ka rayeuk-rayeuk tu, teuma ka hana taturi nyang teuh nyan. Nyang keu jeuet mak ingat hati-hati, maka meukawen piléh keuturonan. Maka geuboh nan Abdullah ayah Muhammad, Abdullah hamba Allah, geuboh nan Aminah ma Muhammad, amanah terpercaya, nyang geupeucaya lé Allah keu droeneuh, maka amanah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya mak bisa melahirkan Muhammad. Sedangkan uroe nyoe geutanyoe uswatun hasanah bak Nabi, contoh. Nyan Nabi, kiban tacok contoh lé geutanyoe, tacok contoh lé geutanyoe, Teungku Kasem malam nyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah yang terpercaya. Nyoe keuh nyang geutuntut lé Allah geutanyoe sampai terjadi atra nyoe. Nyang ka jeuet mi, meunyoe ka terjadi atra nyoe, semua kita akan mudah kita perbuat. Contoh lôn peugah beu. Geutanyoe taibadat kon keu pahala peureulée ka nyoe. Taseumayang berjamaah geupeugah lé Teungku pahala 27 derajat leubeh daripada seumayang sidroe. Beutôi. Seumayang berjamaah pahala 27 derajat, beutôi. Tapi hana pernah geupeugah lé Teungku ngon soe tajamaah, ngon soe tajamaah ngon pahala 27. Ngon Teungku Imum, meunyoe hana Teungku Imum, ya hana jamaah. Teungku Imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu Teungku Imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27, kiban gobnyan mi? Peuet boh sifeuet payah geupakée Teungku Imum. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Baru na pahala 27 uta seutôt gobnyan. Tapi uroe nyoe sombong hana gadôh, ria hana iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, man pat pahala 27, ci peugah that. Jadi, baru mendapat ibadat kita lakukan dengan ada empat sifat. Nyoe keuh nyang geucok uswatun hasanah bak Nabi, bék sia-sia. Ibadat mi bék ôk mantong jeuet, tapi beugeuteurimong kiban. Nyoe nyang surah seupôt tapeugah seumayang pahala 2 rakaat 3 thon, 4 rakaat 12 thon, 10 rakaat 100 thon. Peue pahala lagée gajah mubeuralée meunan. Tuhan ka lheueh geunyatakan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Beurangkasoe ka peubuet buet gét kubri pahala saboh 10. Ka lheueh geupeugah, Tuhan hana sulet, sadaqallahul azim. Peue ingat-ingat keu pahala lom. Ipeugah lé bupati, neumé péng 100 ribée u kantô bupati, kubri saka saboh sak sapo. Ubena ureuëng Pidie Jaya mé péng 100 ribée, kubri saka saboh sak sapo. Watée ka ipeugah lé bupati péng 100 ribée ibri saka saboh sak sapo, bék lé saka murah neupeugah. Peue peugah saka murah lom? Cit bupati ka ibri nyan. Peue teuma cit? Péng nyang taba u kantô bupati, ék jitueng nyoe. Meunyoe roh péng palsu 200 ribée nyoe, saka han ibri tanyoe idrop nyan paki. Gadôh kira keu pahala uroe seupôt. Kiban cara beugeuteurimong lé Allah tapeuseumbah amal kepada Allah. Kiban cara beugeuteurimong. Meunyoe ka geuteurimong pahala hana peue kabu. Nyang keujeuet beurangkat mi nyang pertama minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Kemudian ibadat, semua kita beribadat. Tulông jaga teungku, umi, bapak, ibu, adék. Cukup mak jaga dua hal, lidah bék dusta, até bék brok. Nyan jaga mantong, seulamat Allah bri. Mudah-mudahan sedikit boleh amal, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Nyoe teuh na péng meukarat-karat beudôh jak u Arab tadi. Teuh na péng jak u Arab, woi deh ampôn desya, geupike bajée gadéh geuh deh. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh teuhadab Yang Maha Suci. Beujitreun geulanteue ngon mukjizat Nabi, beujitak lôn ikeue droeneuh, kon keudeh beusuci. Sinoe ilée beusuci, barô beurangkat keudeh. Nyoe sinoe iténg gadeng ilée beusuci, barô beurangkat keudeh. Ideh peulahé syariat sagai. Nyoe, jak keudeh, woe ideh ampôn desya. Geupike bak jak keudeh ideh teumpat teuboh desya. Trok keudeh jak mita neubatée bak binoe lempar jumrah rom jén. Bak binoe batée teurom jén meucangop purée han maté bak ilée jén. Nyoe bak binoe batée, pajan maté jén. Jén di Arab, jén syariat, geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurom ngon batée, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén mi beujitak lôn-lôn lé geulanteue kon sideh. Pat cit, maséng-maséng teuh na mom dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di 15 rupiah nyoe pat iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab pula até ureuëng. Meunyoe lam até keubu keudeh teuma na rom jén. Tée buleuen haji cok batée bubena jak u likot meuseujid, engkau aju inoe. Lhée aga jih ulat jén, jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, coba jaga jinoe tapeuingat lahé Nabi, Nabi hana taturi. Pakon hana turi Nabi? Karena hana takeunal deungon sifat nyang geupeugah lé Allah. Etikeuet 70, sifeuet 20, etikeuet 50. Itulah jalan untuk mengenal Allah dan Rasul. Meunyoe hana taturi Allah, kiban cara taseumah Allah? Coba bayangkan siat. Nyang keujeuet maka surah seupôt keu pahala nyang taharap. Nyang ka leubeh dibutuhkan ilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyang keujeuet meunyoe peureulée keu syurga, ibadat sedikit boleh, tapi beugeuteumang lé Allah. Tapi nyang penting that, hidupkan majlis taklim, nyoe teutamong syurga. Bék salah. Nyoe buet seminggu tiga, 13 droe ureuëng karab maté jak. Nyan pih sijeuem kon treb that. Padahai coba taikat diri dengan Allah, beristiqamah di dalam pengajian. Geucatat geutanyoe lé malaikat bak buku pengajian. Meunyoe maté teungoh tajak u blang, teungoh taseumula, tetap maté di jalan fisabilillah, tergolong dalam golongan penuntut ilmu. Nyoe nyang peureulée mi. Sebab bandum dia peureulée keu syurga. Bék salah. Nyang keujeuet masalah tak nyoe, takahuri mulod nyoe. Nyoe khauri mulod, peugah lé gob keudeh hareuem khauri mulod dipeugah. Pane na hareuem khauri mulod jih? Khauri basa, khauri makanan keu ureuëng geupajoh lé ureuëng. Nyoe lôn neusie kaméng meulhée boh, neuhôi lôn ku kasem ya umpeuen ipat. Dan meulhée uroe ka deuk pih han tapajoh meunyoe nyan haba na. Umpeuen keu binatang, khanduri keu manusia. Jadi haba khauri nyan peue cit ka hareuem khauri keu manusia, nan makanan keu manusia. Maté binatang, meuninggai manusia, wafeuet Nabi. Ka nyan bahasa jih, ka meurok ureuëng jih. Nyang keujeuet maka kaum muslimin berbahagia, hanya meunan cit selawat, ipeugah hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, ka hana ai keudeh, tadon meuseulaweuet aju bék na meudawa-dawa nyan. Kiban hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tuhan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi, teuma leumo nyan hanjeuet meuseulaweuet, ka hana ai urusan nyan. Geutanyoe bék taseutôt jih, ka nyan tameudawa peue tameudawa nyan. Imam Syafi'i geupeugah, han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Nyan tameudawa ngon ureuëng bangai, toh dalo bak Imam Syafi'i. Peue tameudawa, mamba meunan keudeh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, cuman tanyoe bék brok akai. Nyan, nyoe ka salah bacut nyoe bak hana geupeuturi Wahabi ngon Muhammadiyah. Maka ureuëng Muhammadiyah bék tacap Wahabi lé geutanyoe. Padahai Muhammadiyah punya mazhab juga. Cuman Asia nyoe geupakat Imam Syafi'i karena pakat Syafi'iyah bandum disinoe geutanyoe. Mudah-mudahan ngat bersatu umat Islam, ngat terjadi ukhuwah Islamiyah. Nyan ban tujuan jih. Bék salah, hanjeuet tapeukafé gob pih barangkaho. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, sabab pakon lôn peugah lagée nyan, sabab ilmu mak manusia nyoe hana sempurna kesemuanya. Jadi hadirin yang ulôn tuan muliakan, asal surga, nyang keujeuet geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyan singoh watée sijeungkai mata uroe di ateueh dhoe teuh, nyan hana trok mak teukenan, sitok dak deungon syafaat Nabi Muhammad nyang tapeureulée. Nyan barô peureulée keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mak dan sekalian, geutanyoe tanggong jaweueb droeneuh soe, aneuëk neujaga. Nya, tanyoe si hana lé karab maté. Nyoe Yahudi kon droeneuh kira aneuëk droeneuh. Droeneuh si maté neuh dua ratus lôn mi maté. Nyang keujeuet aneuëk jok bak pendidikan agama. Sabab nyoe meunyoe lôn peugah enteuk sang-sang berlebihan that ngon droeneuh. Dakwah nyang ramé ureuëng mantong watée tadakwah jinoe, nyoe jinoe beuh, sitok Aceh Pidie. Bék salah. Kegiatan aneuk muda juga demikian. Bék salah. Meunyoe pat laén kon lôn peugah, malam baroe lôn peugah haba i Banda Aceh. Komplek nyan na ureuëng 10 ribée peugah saboh desa. Komplek i Balai Ie, 10 ribée penduduk. Ureuëng jak deungoe dakwah, demi Allah, kon lôn dusta teungku, ureuëng agam sang na 15 droe, ureuëng inong 20 droe. Ilôn sipanjang jalan hanjeuet lôn peugah haba, lagée lôn kheun, lalée lôn kheun keu gobnyan. Boh birah icungké lé bui hana beungéh teuh. Pakon hana beungéh, ata timoh keudroe. Tapi meunyoe boh bi icungké lé bui, 24 jeuem tamita jalan bui nyan tapeumaté. Pakon beungéh icok boh bi? Karena barang tapula, hék tapula. Ureuëng meunyoe seandainya mantong udeb Nabi dan sahabat, beungéh geuh keu geutanyoe uroe nyoe, geuklik ureuëng nyan. Nyan pakon hana lé cinta keu agama. Sabab tanyoe lahé bak ma teuh sikana agama. Bah beureuloh keudeh urusan harôh peujuang lé ma teuh nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah, taklik takalon keu agama hana. Jadi seluruh daerah dakwah nyang ramé ureuëng mantong cicok di Kabupaten Pidie. Nyoe kalau mong droe nyoe salah. Sabab pakon adak jak beuet pih meunan cit takalon. Nyang keujeuet mi lana sekalian tu peugah baroe na, padahai aneuk peureulée that. Nyoe Yahudi sudah bekerja ke seluruh Indonesia nyoe. Nyoe lôn peugah beu teuliman beuh, tapi nyoe panyang bacut. Nyoe ngon neutuoh jinoe Indonesia teungoh jipeulaku lé Yahudi uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe. Nyoe mi lôn peugah baroe na. Nyoe Yahudi telah jikirém kado keu Indonesia, ka berjalan buet pemerintah Indonesia kado Yahudi. Ka berjalan kado Yahudi untuk Indonesia. Ina tinggal nyoe tapreh-preh pajan ledakan sagai terjadi. Karena pakon? Lôn peugah salah saboh contoh ilée baroe nyoe ngon tuoh. Nyoe na kado di Indonesia ipeugah lé Yahudi kado HAM, hak asasi manusia. Nyoe atra Yahudi nyoe. Supaya watée ureuëng jiteupok lé teuntra jeuet tameungadu peulanggaran HAM. Ureuëng ipoh lé ureuëng teuga ipoh ureuëng leumoh, peulanggaran HAM. Ureuëng inong ipoh lé lakoe, peulanggaran HAM. Jadi berlaku di Indonesia uroe nyoe. Lapor polisi droe ureuëng po nyan karena melanggar HAM. 75 thon ka jipoh ureuëng Palestina lé Yahudi bajeueng nyan, lé aneuk bajeueng nyan. HAM, HAM atra jih, peue jeuet ka hana lagu. Pakon han berlaku HAM keu asée nyan, ci neupeugah that. Nyoe tujuan jikirém HAM keunoe keu Indonesia dilakukan lé pemerintah Indonesia, neuingat lôn peugah. Ibeudôh Yahudi meukat Quran. Quran, Quran, lam pajak ijak. Quran, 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 bahasa-bahasa Arab meututoe. Idong mancong, meujanggot, meumisée, meuseurban. Quran, jih putéh, Quran, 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 meukat Quran tuléh. Yahudi tapi, ha. Di sampéng jih na inong geutanyoe teungoh ijak. Imat aju bak punggong inong geutanyoe. Jih Quran, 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 punggong imat aju punggong inong geutanyoe. Tanyoe na i likot. Ban na i likot tabeudôh tatrom Yahudi. Reubah meuhamo Quran. Jibeudôh ureuëng pajak jak poh geutanyoe. Pakon ipoh tanyoe ka, ipeugah ka tapoh awak meukat Quran. Ka meuhamo Quran Yahudi ka reubah, ka tapoh meukat Quran, ka beungéh ureuëng nyan. Padahai nyang imat bak punggong inong geutanyoe jih Yahudi nyang hana jiteupeue lé ureuëng. Nyang ini kebaikan nyang ikalon Quran. Jadi meunoe cit masalah HAM nyang ikirém keunoe. Nyoe watée ka beurlaku HAM keunoe, nyoe beuneuteupeu, nyoe jinoe, nyoe jinoe. Limong boh partai nyoe deungoe beugét, soe nyang deungoe, sabab meunyoe taseugoe teupeh peurasaan gutée, tacah peuratian teupeh peurasaan ceurapée, tapeugét WC teupeh peurasaan asée, nyan urusan laén nyan. Jadi deungoe lôn peugah, limong boh partai politik jinoe di Indonesia nyang kana lam parlemen, nyang kana lam parlemen uroe nyoe setuju untuk geupeugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik jinoe di Indonesia setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Nyoe kali nyoe partai politik barô na lhée boh partai politik treuk. Lhée boh partai politik treuk meunyoe lewat kali nyoe u dalam parlemen, berarti na lhée boh partai politik treuk nyang setuju peugét undang-undang LGBT. Nyang kana limong jumlah lapan. Meunyoe kana lapan boh partai politik di dalam parlemen di Indonesia, jadi untuk diajukan membuat undang-undang LGBT sudah berjalan. Undang-undang LGBT nyoe atra Yahudi, atra Amerika. Thon nyang ka lheueh pernah ijak perwakilan LGBT dari Amerika keunoe keu Indonesia disambut baik. Jadi tinggai lagi dipeugét undang-undang lé DPR nyang na di Indonesia. Ipreh meunang parlemen lhée boh treuk ngon na lapan boh parlemen ngon setuju untuk peugét undang-undang LGBT. LGBT nyoe atra Amerika, atra Yahudi keunoe keu Indonesia. Na neuteupeue ma LGBT? Nyoe insya Allah dua uroe treuk Indonesia jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe nyang maksud LGBT. Nyoe mi dan ayah sekalian, lôn meunikah ngon Teungku Imum droeneuh sinoe. Neubeudôh droeneuh jak tham bék peugah-peugah asée nyang kutem. Nah, hanjeuet meunikah ureuëng agam ngon ureuëng agam. Nyan hak azazi lôn. Hanjeuet neutham lé droeneuh. Punya HAM, punya hak azazi. Hak azazi leubeh awai peugét. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyan keujeuet hai mak, Yahudi uroe nyoe teungoh bekerja untuk menghancurkan moral generasi. Nyoe meu'ah lôn peugah, yang ditakuti seluruh donya hanya Indonesia, nyang le ureuëng Islam di Indonesia di awaknyan. Jadi moralitas urusan Yahudi, ôh nyan saboh teuk negara Cina, ikheun uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Indonesia. Ekonomi Indonesia lam jaroe Cina uroe nyoe. Cina terkaya sikureueng droe di Indonesia. Nyoe ekonomi lam jaroe jih, moral bak Amerika, bak Yahudi. Moral jipeureuloh, ekonomi dipeuanco. Neueu kiban cara udeb uroe nyoe ureuëng. Ci neukalon siat. Neuci eu siat neurasa ekonomi pakiban jinoe keujadian di Aceh ekonomi. Nyoe dua uroe teuk payah pajoh angén mandum. Karena pakon lôn peugah meunan mi. Nyoe kon gasa haba lôn meu'ah Walid. Ngak meuri bak ureuëng Aceh. Ekonomi ureuëng Aceh uroe nyoe lagée ureuëng meukilah boh. Tajeuet urot hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Nyoe bak ekonomi. Hana patéh lôn peugah. Watée na barang di Aceh hana meuhoba, watée hana barang meuhai. Nyoe di Aceh. Watée neujak u blang hana baja, óh neukeumeukôh murah padé. Nyoe cit ka keujadian sabe di Aceh. Meu'ah lôn tuan peugah. Mi dan ayah sekalian, uroe nyoe watée keumeukoh barokon daerah droe neupeuduek. Reutak lom jép kupi susu péng upah keumeukoh. Inong, aneuk muda jak u Batèe Gadeng bloe kilop, bloe dompet, taloe kieng péng upah peurontok. Inong balée lé keumeukoh jak bloe daser kutang bia jeuet bak bloe bajan yatim. Péng upah peudeungoe padé. Lagot kupi paruek inoe ipeuduek 10 kilo saka keu ureuëng keumeukoh. Kuweh inong balée lagot siribée krek. Óh keumeukoh inoe di Batèe Gadeng meuhambo péng mulai ipeuduek sampoe trok Batèe Gadeng. Nyoe jinoe watée keumeukoh kupi hana ureuëng jép lé, kuweh hana sapeue jép lé. Awak Jepang keumeukoh. Ureuëng Aceh watée keumeukoh tatamong lam gampông ta-eu ureuëng agam uroe nyoe lagée maté peurumoh dum. Duek duhoh tanyong bak boh pun haba. Nyoe meu'ah lôn peugah, sadeuk kabeh meukeuratang di Aceh. Nyoe kiban ekonomi. Moral kabeh reuloh, ekonomi anco, ureuëng singoh lagée mabök sumiek lam ie ceuko. Komunis PKI bangkit kembali di Indonesia. Nyoe hati-hati. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jalan satu-satunya Aceh. Peusaboh droe bansa, bansa Aceh. Ulama bék meupaké, agama peugét, insya Allah moral peugét, Aceh satu saat akan berdiri sendiri. Nyoe kon lôn nyang peugah. Tuhan juga menyatakan demikian. Meunyoe khie bada keurikot, óh muwat bak sot neugisa. Nyang keujeuet bék tameupaké sabe keudroe-droe, sudahlah. Nyang ka lheueh ka keuh uroe jih, bék lé tapike keu depan, bék lé nyang ka lheueh likot ka keuh, tapi ukeue tapeurbaiki kiban cara. Nyoe kaum mak dan sekalian asoe syeuruga. Sabab geutanyoe ureuëng Aceh lôn kalon ilôn sabe lam keuadaan meunyoe ngon droe hanjeuet leubeh kureueng. Ilôn peureunah itanyong nyang pai Kota Fajar di Aceh Selatan. Soe göt karu Aceh lôn hana karu. Meunyoe bak lôn geutanyoe karu pih göt bék pih göt. Keu jeuet meunan. Ipeugah, yoh mantong na brimob ngon teuntra di Aceh, tameurumpok sabe Aceh lagée sidroe meuteubeuteung saléng horeumat. Inoe brimob hana lé teuntra ka iwoe u gampông. Di Aceh rata simpang ka teurimong PS lom. Putra PS nyang bak lôn, preman setempat. Barokon hana lé atan di Aceh. Watée na teuntra ngon brimob su Honda meumeukeutée tan, tron, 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 ka ukeue idong Honda. Jinoe brimob hana lé teuntra ka iwoe u gampông. Watée meugreb, watée meugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Nah, barokon hana su Honda nyan lé di Aceh. Watée geumpa Pidie Jaya uroe nyan, geumpa baron. Nyan bak Tanjungan gampông lôn peunoh Honda ateueh aspal. Keuneuk teupeh Honda ngon moto ipi. Crok moto lé Honda bak takue bajée tupé man. Brai tawiyup. Kamé moto ulok-ulok hana kutri keumoe wakah. Ba moto awak Aceh, ba Honda awak Aceh, kamé moto ulok-ulok hana kutri keumoe wakah. Peue basa ipaké. Meunyoe lahé bak ma jih agam, ngon awaknyan pakai milo barokon keupeue iplueng. Pakon óh tinggai saboh bansa hanjeuet leubeh kureueng. Pakon? Iteupeue lé gob dan ureuëng Aceh peuleumah beuhe bak ureuëng inong, peuleumah carông bak ureuëng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumuen lé brimob teulah igoe, woe gampông ikli, ilôn ipoh lé apa, soe poh aneuk kah jipeugah. Lôn adoe yah pih apoh aneuk yatim, soe poh jipeugah. Ilôn ipoh lé apa jipeugah soe poh. Ilôn ipoh, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh jipeugah keuneuk jieb darah bayi apoh aneuk miak, soe poh jipeugah. Ilôn tampak lé brimob apa. Oh, nyan salah droe keuh. Ya, tu-tu lah reukueng iteubiet. Nyoe ban bansa teuh. Nyang keujeuet tameujroh-jroh adoe sabe keudroe-droe. Bék salah han jak bék tameupaké sabe keudroe-droe. Sabab pakon? Ikhwan muslimin. Pulang dia saboh bansa teuh. Ipeulhö lé gob, ipeupok. Nyoe Jakarta nyoe. Uroe jih GAM yo keu Jakarta yo keu Aceh, GAM meusaboh rakyat meusaboh. Nyoe jinoe GAM bicah lapan, rakyat bicah 20, ipeugét punggong itong geunteuk keunoe u Aceh. Kalon meunyoe kon idolah ipaké ngon imaé, imaé ipeulhö ngon idawoi, idawoi meulhö ngon si Ahmad. Kon nyan ipaké Islam nyoe keu lagée nyoe ipeulaku, bék neupike pakiban. Habib Rizieq ngon Habib Baha isak lam penjara, ubena habaéb bersatu bandum idéh Jakarta, bela Habib Rizieq. Ureuëng hai ikheun keu Habib, iya, karena pakon, saudara Rasulullah, zuriat Nabi Muhammad, hana ikheun iem droe. Iteupeue lé Jakarta. Tagiduek Quran desya teuh, tapeuduek barang di Quran desya. Tapi meunyoe Quran ngon Quran tasuson han desya. Iteupeue lé awaknyan. Maka ureuëng han geukheun keu Habib seungab. Imita Habib laén yue teunak Habib Rizieq, Habib Kribo imita. Nyang Habib Kribo ka ipeu-upah tukang teunak Habib Rizieq. Nyang Habib ngon Habib ipeu-upah. Nyang keujeuet, ulama ngon ulama ipeulhö, bak neupike pakriban. Nyoe keu taktik dan strategi. Nyang keujeuet maka lôn peugah jinoe moral ka abéh reuloh. Moral nyoe keureuja Amerika nyoe, keureuja Yahudi untuk menghancurkan Islam. Ngat beutôi harta Tuhan peugah, "Walan tarda angkal Yahudu." Itu dia bak neupike keu kiamat. Di ureuëng gampông asai beureutoh gunong ka karab kiamat. Rhot kapai karab kiamat. Mubalek lita pui pih karab kiamat. Gabuk keu kiamat. Nyang keu maté keutiga hana meupike pih. Sawai kiamat ngon maté ni sini peugah lah. Ha, peue cit keu kiamat tapi taingat. Keu maté nyoe kiban cara taingat. Nyang keujeuet mi dari sekalian asoe syurga meunyoe meunan, geutanyoe watée tamaté singoh tinggai aneuëk, aneuëk tajaga. Karena pakon? Jok aneuëk bak pendidikan agama mi. Karena Allah, karena pakon geupeugah, sabab aneuëk nyoe han ék balah guna nang ma beutan meugah lom ngon kaya. Hana geuéh uroe malam bak tausang teungeut hana, bacut sakét aneuëk badan bak Tuhan geulakée doa, jieb aulia geumeunajat meuhon ubat lakée peunawa, ayah geujak mita raseuki gét bak gaji buet pueng nyana, tinggai gata deungon umi ilam dudi boh tima, ôh rayeuk hai meutuwah, peue beunalah gata keuma, ôh tamari sumai meudeuet beuleumah leumbot tameusuara, bék tamarah ngon tajarot bék tadot-dot maka tuha, ôh geumarah bék tasot, ôh geucarot imroh saja, ôh taseuôt jeuet geupake uroe pagée asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe na, aneuëk beuna lam pendidikan agama, keperluan untuk geutanyoe mak dan sekalian. Ôh nyan geutanyoe umi, talakée bak Allah aneuëk tanyoe beuteurarah watée tanyoe hana lé. Nyang keujeuet aneuëk meunyoe tajok bak agama keperluan geutanyoe, keperluan juga orang lain. Geutanyoe contoh meunoe tapeugah la ilaha illallah, hana payah balah guna ma, meunyoe tatem gata tajabeue taleueng paleuet tabaca doa. Nyang keujeuet mi aneuëk peureulée. Nyoe tanyoe kan meunan uroe nyoe, watée maté jok péng bak gob, yue abeuet bak kubu ma lôn kan. Nyan, watée rayeuk, watée udeb hana tabeuet. Awak nyan meunan cit mi, maya seumayang hana peureulée lé, asai ka maté kira-kira jeuet mantong peue upah bak gob jeuet seumayang. Jadi beuet peue upah, seumayang peue upah, teuh upi-upi boh keudroe teuh duek. Hana payah keureuja sapeue lé. Nyan ban. Padahai pakon nyoe mah lôn peugah baroe na. Karena pakon beuet keudroe pakon han, malam Jumat tabeuet saboh surat Yasin, saboh surat Fatihah han jeuet tabeuet. Pakon beumusti maté, na lah ureuëng peugah sama ngon ureuëng beuet, nyang meunan na ureuëng beuet bak kubu hana geuseuôt malaikat. Geupike malaikat geuh Iblih ya keu Quran nyan. Han geujak-jak keunan. Jadi pih kon han jeuet silakan, tapi ingat keudroe tapakiban. Salah saboh meuringankan syariat taseumayang hana. Jeuet tapeuupah bak gob seumayang. Gura, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn hai mi, kon han jeuet silakan, hana masalah bék neujak peubeungéh droe keu lôn. Tapi coba kita bayangkan, na dalam Al-Quran, na yang sebenarnya, pakiban yang sebenarnya, bék tamika kias, kiban yang sebenarnya. Nyang keujeuet mi lôn peugah aneuëk teuh beuna bak pendidikan agama, peureulée that mak lôn peugah. Karena pakon singoh watée maté droe tanggung jaweueb, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Aneuëk nyang lahé nyoe beureusi, jadi geujang peujeuet keu Yahudi pernah dua anak dan dua ibu dan bapa. Maka jinoe saboh kabupaten treuk sagai ureuëng nyang cinta keu Islam nyoe lôn kalai lôn. Kabupaten Pidie. Nyoe kan mong lôn peugah bék salah. Nyang komunitas Pidie di Jakarta, KOPI, komunitas ureuëng Pidie. Nyan, 498 droe aneuëk yatim disantun se-Jabodetabek baroesa. Padahai aneuëk yatim jinoe nyang santun aneuëk yatim kon urusan ureuëng gampông. Undang-Undang Dasar 45 pasal 34 aneuëk yatim piatu fakir miskin dibantu oleh negara. Bak negara tanggung jaweueb. Tapi di awaknyan atra aneuëk yatim jipasoe dalam punggong jih. Nyan aneuëk yatim hana tem, deuek-deuek droe meunyoe taharap bak awaknyan. Sabab inoe meunyoe pejabat Indonesia jipancuri bandum, tukang ceumeucue bandum nyan. Hana pejabat hana ceumeucue meusidroe bék salah. Jeuet pareksa ju meunyoe kon. Nyang keujeuet makanya, oh, bék tapeugah, pakon bék tapeugah. Buka aéb gob, buka aéb gob, kon lagée nyan cara han jeuet buka, droeneuh sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, top kesalahan. Sahabat sigoe tidak berkekalan. Tapi nyoe tiep-tiep uroe peubuet salah bék tapeugah ka keumah teuh. Nyang keujeuet bèk mei lôn tuan peugah bak droeneuh, peue nyang galak peulaku ju di Indonesia nyoe. Maka mak dan sekalian asoe syeuruga, insya Allah tameudoa bak Allah, Aceh beubagaih geubantu lé Tuhan. Meunyoe Tuhan bantu tidak bisa dilarang oleh orang lain. Lôn 1000% yakin lôn Aceh keumbali baseuet. Ci lôn bi pandangan beu uteuk. Tanyoe lahé bak ma teuh gusi na igoe tan. Geubéh pulimuik lé mak geuculok labah geutulah ri makanan ban lahé. Mata teubleuet hana teukalon, geuliru hana teudeungoe. Alat peundeungoe geuboh lé Allah, alat peunglihat geupisang bak mata. Geuigoe timoh lam babah rayeuk dewasa. Geupeukawen lé ma teuh. Lheueh tapeukawen na aneuk teuh peuet boh. Rumoh tapeugoe ubé meuseujid aneuk ka na peuet boh. Nyang inong tapeukawen iba lé lakoe, nyang agam jiwoe bak peurumoh. Itanyoe tinggai dua teuh. Rumoh ubé meuseujid ka tinggai dua teuh, galak phon tameukawen, phon tameukawen kon dua teuh, ka tinggai lom ateueh dua teuh. Aneuk nyang inong ka iba lé lakoe, nyang agam jiwoe peurumoh, tinggai dua. Teungoh taduek ka maté peurumoh teuh, ka tinggai sidroe teuh, ka hi lajang teuh lom. Ijakrong ka meudarah 15 uroe sigoe di keucok-cok bui. Ka lheueh taéh meulasah lom. Nyan deuh ka dua boh kita pasal. Teungoh taduek ka bèk teulah igoe ka tinggai gusi soe ka lagèe bancéh teuh lom. Tajak bak mulod tamita manok potong nyang leumiek asoe, punyie-punyie ngon bu, culok labah, tulang ngon ié, bèk woe makanan bancéh teuh. Awaknyan teuntui seumayang Isya, listrik ka maté, ka meurabah-rabah hana deuh tima. Ijak cucoe peuleumah empat tima nèk, han deuh puan deuh kan tima nyan. Ka han deuh tima mata teubleuet. Tajak bak jalan meurumpok ngon moto El Herto, ngon El Herto kiré abuah, kiré, kiré, peue kiré cit ka klo teuh. Jadi geulinyueng ruhueng han deuh tadeungoe lé, mata teubleuet han deuh teukalon lé, igoe laba-laba ka bèk teulah. Meuwét-wét, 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 minyeuk khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Geutanyoe asai bak tanoh, lôb keudeh lam tanoh bak sot. Meunyoe meunan Aceh akan dikembalikan bak sot mi, pasti terjadi ata nyan, sabab pakon sejarah berulang. Watèe donya keuneuk kiamat, mandum iwoe bak sot, jahiliyah iwoe bak sot, Aceh kembali bak sot. Tapi ata nyan trép mantong keu kiamat. Bèk salah, bèk neupike treuk, trép mantong. 10 boh nyang tanda rayeuk gohlom lahé, dabbah lam tanoh gohlom teubiet, asab dukhan gohlom keuluar, ié sungai Aipet ipat di Turki gohlom kréng. Kemudian mi dan sekalian Jut Majut gohlom keuluar, cukup banyak mantong gohlom deuh. Entok murah trép mantong. Nyang penting taingat tanyoe maté singoh. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nyoe nyang peureulèe talakèe. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, peulihara lidah bèk dusta, peulara até mak bèk brok, seumayang bèk ôk mantong jeuet. Geutanyoe beugöt seusama-sama gampông. Watèe geutanyong lé malaikat singoh, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Tapi meunyoe droeneuh ngon lôn benci, neureusam keu lôn, beungèh neuh keu lôn, dengki, iri, gob kaya susah geutanyoe, gob gasien apoh-apah geutanyoe, maka meunyoe nyoe brok, geutanyoe teutap brok mi. Sabab nyoe nyang penting tajaga. Dan meunyoe brok até, saban that lagèe tanyoe lom éh ngon peurumoh, gob éh ngon peurumoh. Takurek bintéh, talom gob éh ngon peurumoh. Nyan nyang susah nan tusoe, geutanyoe tukang lom, ya banyak nan susah. Ya. Jadi ureueng brok até geutanyoe nyang susah, gob kaya susah, gob ya, kalau maka istiqamah mi lôn peugah bak droeneuh. Mudah-mudahan meunyoe zikir geutanyoe peureulèe meunyoe tem neuingat, neuingat zikir harian na tujoh Jumat ban tujoh uroe na zikir. Uroe Jumat, ya Allah, ya Allah, ya Allah, itu zikir lisan selama 1000 goe setiap hari Jumat. Uroe Sabtu, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 1000 kali. Uroe Minggu, zikir uroe Minggu, ya Hayyun ya Qayyum, ya Hayyun ya Qayyum 1000 kali. Uroe Jumat zikir, uroe Senin zikir uroe Senin, la haula wala quwata 1000 kali. Uroe Selasa mi zikir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad 1000 kali. Zikir uroe Rabu, astaghfirullahaladzim 1000 kali. Kemudian zikir uroe Kamis, subhanallah, subhanallah, wa bihamdi, subhanallahil azim 1000 kali. Coba pelihara lidah dengan zikir supaya kurang untuk tacaci maki orang lain. Hati mudah-mudahan bersih. Insya Allah watèe tamaté, adak le that ibadat, meunyoe karam nyoe hana sie. Nyang keujeuet watèe maté geutanyoe, meu'ah lôn tuan peugah umi, meunyoe bak ureueng meuileumèe geupeugah, iteubiet lam bola mata geuhnyan deuh berbentuk putéh, meuseurban putéh bentuk manusia. Nyan peue atra iteubiet nyan, Nur Muhammad iteubiet, sabab la ilaha illallah, Muhammad lam cahya Allah, tahudeb ngon lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Udeb nyoe ngon Nur Muhammad. Watèe keuneuk maté iteubiet Nur Muhammad. Meunyoe ureueng meuileumèe deuh geukalon berbentuk tuboh manusia berserban putéh. Geupeugah bak aneuk ngon peurumoh geuh, "Bèk jiôh that lé aneuk lôn, kadang siat treuk lôn woe bak Tuhan," geupeugah. Keumudian mi geuhnyan geuéh, mata geublek-blek, aneuk i sampéng, ijaga geuhnyan. Ikalon mata ayah ikam blek-blek, ipeuratéb lé aneuk, "Neumeuratéb ayah." La ilaha illallah gasek, han geutem. La ilaha illallah, han geutem. Lhée goe geupeuratéb, lhée goe gasek, krok seurukong meuninggal. Ikheun lé ureuëng hana seulamat iman. Kon iman geuhnyan hana seulamat, tanyoe bangai. Sabab geuhnyan ka geuteupeue droe keuneuk maté, zikir geupeuduek bak teumpat. La ilaha illallah, nyoe bruek nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. La ilaha, dak tajak bak ureuëng maté lagée nyoe cit tameuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ladôm kon meunan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh ujeueng ku imum. Kacuk aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ya kupi gau hana trok zikir bak Tuhan. Sabai jih harôh na bak teumpat. La ilaha illa Allah. Pakon hinoe teumpat teuma? Terminal moto di Tenggadeng iyue bak kayée rayeuk. Ibeudôh moto L100 ijak u Medan. Trok u Tenggadeng ya pré sewa keudeh u peuduek keunoe ijak. Na ureuëng, nyoe jak keunoe cit peugah kan. Meunyoe kon bak terminal, meunyoe kon bak depan, han trok zikir bak Allah. Nyang keujeuet mi bandum deungon ilmu, maka syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan lam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. La ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi. Ka lheueh geupeuduek akhir kalam bak teumpat zikir. Meunyoe watée peuratéb han geutem lé, meunyoe geumeuratéb, geuikot lam mata nyan, lari apa yang telah diletakkan. Bunoe man kana akhir kalam hana lé laén, nyan ka geupeuduek bak teumpat. Mata meublek-blek putra nyan, meublek-blek mata geuh nyan lagée ureuëng di Arab, wukuf di Arafah. Nyan berhadapan dengan Allah sedang wukuf kalbu. Mak dan sekalian, Allah geukalon geutanyoe ka teunang, geuhôi lé Tuhan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah." Hai manusia jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Woe kah bak lôn, lôn reda keupada kah. Fadkhuli fi ibadi, tamong lam ureuëng ahli ibadat lôn, lôb kah lam syeuruga lôn. Nyan mak geutanyoe geujeumput lé Allah Taala, lagée jeumput lé bupati bak u kantô, satpam hana meurumpok ngon geutanyoe. Nyoe keuh nyang talakée bak Allah, maka peulihara lidah bék dusta, até bék brok, ibadat seudikit boleh. Mak bah hina keudeh bak ureuëng, asai bék hina ngon Allah. Lôn kiban jihina lé gob. Lôn gasien mi, nyoe 74 thon ka umu. Beumaté lôn sampoe ngon uroe nyoe ilôn meurumoh lôn gohlom na. Nyan kiban? Hana patéh? Han rumoh lôn hana lom na, bék salah. Nyan karena Allah lôn tuan peugah. Na ka rumoh i Samalanga, rumoh i Samalanga nyan rumoh lôn peugah thon 82. Iba lé tsunami, mak-mak namiet sigoe beurangkat. Nyan tai peugah lé kafé rumoh nyan. Rumoh nyang atra keudroe hana, nyan moto lôn iem. Ilôn BLT hana meurumpok, beupitrah hana meuteumé. Ipeugah ureuëng kaya na moto, nyan moto nyan. Meungon keubeue maté tatuka, hai tuka lé ureuëng. Nyan kalon, nyan tapi lôn hana ngiler, bék salah mi. Itu harta Allah, hana peureulée, até maté kon nyan nyang tapeureulée ba. Keu treb that taudeb sementara. Sabab jalan udeb ka na maté, lahé bak ma teugeubang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maté geuseumayang. Óh na jiôh taudeb antara azan deungon solat. Cit peugah that. Nyan ban perbandingan hidup sebentar sementara. Nyang keujeuet harta tamita deungon halal. Ipeugah lé ureuëng, ureuëng kaya di Aceh ramé, ramé ureuëng kaya. Cit dua droe sagai ureuëng kaya di Aceh. Nyang pertama pejabat, kedua toke tebu-tebu. Nyang kaya ureuëng. Laén soe kaya, cit peuleumah that. Ureuëng inoe pejabat baik lah peugah peue laén tika keuchik. Kaya inoe saboh M jok péng lé Jokowi sithon-thon. Keuchik gampông lôn nyang keuchik, mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe keu sekretaris. Geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe ketua peuet. Kabéh ju péng nyan. Lé mugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin geukheun ramé-ramé. Oh, bang ka kaya ka geujak Abu rumoh ka geujak u Arab ka lheueh hareuta beudosa ngon Allah. Nyan di Abu. Di Abu telepeng bék u Arab geujak. Geujak tanyong barokon meusilok Jepang keunan. Nyoe kana toko, kana sawét, kana galon, kana rumoh. Soe po takue kareng geutajai péng. Nyan geujak tanyong bék jak u Arab. Peue Arab jak unta seumeutok keudeh ngon péng gob. Nyang keujeuet mak lah lôn peugah bak droeneuh, sedikit boleh harta, tapi sah tapajoh. Lôn kikeuh bak aki limong lagée asée nyang ipeugah ipoh, barang ipeugah beurangkapeue, peugah ajoe hana peue. Masa Soeharto jidrop ipoh, watée lôn peugah haba, idrop ipoh, idrop ipoh. Bék neupike hana, arwah Ahmad Dewi lôn tanyong bak Teungku Ahmad, beuluwah kubu. Jih jaweueb beubeutôi, weh. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop han taipoh? Pakon lôn idrop ikeue-keue droeneuh ipoh? Ci neupeugah pakon. Geukhém Teungku Ahmad hana geujaweueb. Neuci jaweueb bèk neukhém. Peue jeuet droeneuh han taipoh watèe idrop? Geukhém hana geujaweueb. Lôn peugah lôn jaweueb ilôn, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh idrop han taipoh, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi tari ureueng, ôk patah manyam, idông mancông, igoe meuteureuek jagông, bahô keumang ureueng raya panyang, kulét kuneng lagèe kuyuen masak. Nyang geujak i Samalanga geureubang ôk uroe Jumat hana beuet, geugeutanyoe taeu seunang teuh geuganyan. Droeneuh lagak ureueng maka idrop han taipoh, lôn hi cangkada ureueng beuji ruman, nyoe pukon lôn tanyong. Geukhém hana geujaweueb, mantong ka meuninggai geuh. Biasalah, hana beungèh lôn pih lôn kapoh ju. Hana masalah. Aneuk lôn baroesa itamong teuntra saboh. Lôn peuingat kabeh nyan. Iji tamat Nurul Ulum uroe nyan, tamat Nurul Ulum sekolah terpadu Ipak Peureulak. Keuneuk beurangkat u Mesir lapan ni. Keuneuk beurangkat u Mesir. Keubeutulan trok corona, ka bubar hana beurangkat. Ibuka peundaftaran bak teuntra dari santri. Itamong ka lewat neubi lé Tuhan, sikrek kuneng. Óh lheueh nyan icok armet lom, seunjata brat, alat brat, iho Bandung jak peundidikan 4 buleuen. Nyoe ka ipuwoe keunoe Aceh, ipak Simpang Beutong ikeubah. Lôn peugah ilôn nyoe ka tamong teuntra, bèk kapoh-poh gob, lôn peugah ilôn, that yo teuh. Ipoh gob. Sabab meunoe, ilôn bah ipoh lé awaknyan, tapi aneuk lôn, lôn jaga bèk kapoh. Sabab meunoe lôn peugah mi. Meu'ah lôn tuan peugah, nyoe aneuk tanggong jaweueb geutanyoe. Bèk salah. Han lôn bi ipoh gob, bèk, bubuet lagèe kareuna Allah aju. Mudah-mudahan Allah geupeulihara lôn peugah ilôn. Sabab mi, ya that, ilôn nyan saboh aneuk nyang teurakhir. Peuet boh aneuk jinoe bak mak uroe nyoe, peuet boh mak uroe nyan, peuet boh, lapan boh ilôn aneuk miet bandum. Lapan boh nyang saboh jih nyang tulot nyan. Ka itamong teuntra, gata weueh até lôn. Nyang keujeuet maka lôn pakai ban ada peugah teuma mi. Nyang keujeuet maka nyang lôn peugah baroe nyoe, insya Allah tajaga mi. Kareuna pakai ilôn bah ipoh keudeh lé awaknyan hana masalah. Hana malèe neupeugah teungku hana. Igob jak peurumoh gob, jak peulaku hana malèe. Peue ilôn ipoh lé, malèe. Ipoh beungèh tapeugah nyang beutôi. Masa Soeharto han saban ngon uroe nyoe bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang peunteng tameudoa sabe teuh bak Allah mi beuseulamat iman atawa bak Tuhan. Beugleh desya teuh. Sabab nyoe hana ibadat nyoe, geuntot ibadat nyoe, kira peue ibadat nyang ka hebat that. Ci neupeugah that. Nyang keujeuet mak geupeugah lé ureueng tuha jameun, meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Bèk salah. Meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Uroe nyoe, uroe jéh pang ulèe hareukat meugoe, pang ulèe bulukat tempo. Beda uroe jéh ngon uroe nyoe. Uroe nyoe meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Sabab seumayang geutanyoe mi tugas peulaksanaan nyang geubeuban lé Allah Taala. Nyang taibadat perbuatan sunat. Nyang keujeuet mak dan sekalian, beu le tabeuet Quran watèe malam. Geutanyoe aneuk